Premio Insta Gana premio al instante. Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos of tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega i varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ey mas cerca di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant ku skau. Tara ku webo fresco pa bo keda cool. Ku bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast ku webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira yeah. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Spin fast, spin fast, spin fast, spin fast. Baby ten di stunter djes tres riba koe dos wheel no hasi wega mes tanto na skills yu hende bo gané hop e koe koe e move mane gym ki bo sa di ken katra style loke ta bute auto lastra bo mira pari añ pasa ta kon la gana yega pa bo mes mira ku no ta chansa stunter foi Poland ken katra foi Afrika tin un peiki ku ta buta lady lamis tambe foi Afrika spin festa Aruba Dia dieskuater ku diesinku di òktober, Spin Festa Aruba, dia dieskuater ku diesinku di òktober. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta gradesí Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa resi e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi kier rekordá bo riba e restaurantnan. Red Fish ta warda bo awor aki. Bin kome bon piská, bin kome mochi di Jampou, e piská ku a hent'é, filet di piská, kabaron, kalkó krioyo ku nos ta prepará pa bo. Red Fish awor ta warda bo, 280 66 66 pa bo hasi bo pedido. Aroneis Food Express den Lifen. Bin buska bo kuminda, sí, bin buska pa djesun sinkuenta kaba bo ta haya bo kuminda, e bo ta haya cut small, pork chop, galiña, bo ta eskohé. I aros i e Batata es un ardapel fresco, hasá. Anto nan tene pa bo aya na Aroneis, den Li Feng. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habri awo, nan ta warda bo. Kowloon Restaurant, restaurant chines, esun mas popular. Bin buska bo fried rice awo na Kowloon. Bin saboriá un fried rice. Bin sinta kome na Kowloon. Bin kome, bin saboriá un wonton soup, un un Kowloon soup. Sí, nos ta warda bo awoki na Kowloon. Bin un rato. Yama hasi bo pedido si bo ke tambe, 582 49 50. Pidi un 203 ku un galiña den un sous di garlic pika. Hopi dushi mes. Pidi tambe un lumpia. Sabroso. Lumpianan ku nan tin ta masha sabroso mes. I esei bo ta haye na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant. Tin special no, bo ta un sopi y despues bo ta kies entre dos cuminda cu nan tin diariamente den nan special aya na na The Grand Fish. 280 diesinco diesinco ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy, sabroso. Un sandwich awoki den un dje pannan cu nan ta horna den Subway mes. Bo ta haya parmesan, bo ta haya e pan bruin, pan, diferente tipo di pan blanco, tur esey bo ta haya y nan ta prepara un sandwich pa bo, un wrap, un salada. Hopi dushi mes, hopi gusta. Esey ta Subway. Café Marily, cumindanan crioyo, cumindanan rubiano. E ta keda net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata, Marina Pirata, Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoen. Nan ta habri awe seis or. Pa bin kome dushi, un bon piská awe na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Si, hopi plaka we. Awe ta dia di Loto 5, anto awe ta dia ku nan tin hopi plaka mes pa e pueblo. Si, aki rato bo ta bay tende kuantu plaka nan tin pa bo awe. I, i mi kier a bisa bo mesora ku awe ta dia ku Loto, Loto. 800 mil eldu ta loke nan tin awe, 800 mil florin na loto 5. Um, 4 florin, bo tin chance di gana 800 mil eldu awe ku loto. Kumpra bo loto, kumpra bo loto 5 i bo tin chance di gana 800 mil florin. Loto di dia, 123 mil florin. Awan bo premio grandi tambe ku 2 florin bo por gané. Anto e mini mega plus ta pará na 440 mil florin. Buska di bo, 440 mil eldo. Tambe, kòrda riba bo Instacash. Instacash. Bo ta bai na bo rebendedó preferí, anto bo ta kumpra bo Instacash i e mashin mes ta saka si bo a gana si òf nò. Esei ta ku Aruba su loteria. I kòrda riba Multi-X. Bo ta un gei riba bo katochi, sí. Bo ta un gei ariba bo katochi, anto bo ta multipliká bo premionan te ku sinku biaha ora bo gana. Esei ta riba Lucky Tree i katochi bo ta hung'é. Aruba tambe mi keda kòrda bo un rato ariba Marichi Printing. Dikon? Pasobra na Marichi Printing, na Marichi Printing nos por print shirt pa bo. Nos tin e kantidat di shirt ku bo ke, e no solamente kantidat, pero nos tin tambe e e kolor ku bo ke. E size ku bo kier. I nos ta pone loke bo kier. Tur loke bo kier bo por haya na Marichi Printing. Bin seka nos, nos ta borda tambe. Trabou di embroidery tambe nos ta hasi na Marichi Printing. 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bo ke bebe un bon kofi? Awel bo ta bin saborea un kofi Amor Perfecto na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Awor ki tin lunch no. Mainta shete di meina ta habri. Bo ta cuminsa cu bo desayuno y merdia nan tin hasta lunch pa bo. Esey ta Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat. Tambe na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat bo ta haya. Durante dia un te, come un pida bolo, etc. Pero bin lunch un rato, Eden Garden ta warda bo. Hardcore Fitness Center, ehercicio bo ke haci, bo ke tene bo curpa den condicion, tene curpa cera, etc. Awel bay, bay na e Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco, bira miembro y haci ehercicio. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore. Ta keda na tanki flip. Nan ta tint glas di auto, tint glas di oficina. Nan ta yuda bo bende bo un seat cover. Adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos tin steer wheel cover. Ke men yama nan awo, 737, 39, 39. Bingo Aruba, djadomingo awo ta fiesta tin di bingo ruman. Si, Bingo Aruba, Bingo Aruba, esei ta Bingo Aruba. Djadomingo awo, cinco dja tardi. E bingo ta on ku Bingo Aruba, hopi hende ta hung'é, tur hende kontento, ganador garantisa, dies ganadó, tur esei bo tin ku Bingo Aruba. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal, saboriá un bon serbes, Serbes Balashi, i e chel tapa blou. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento, Ta di Pringles. E ta bini diferente sabor. I kòrda tambe riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe mi ker rekordá bo ariba Purina. Sí, Purina ta e kuminda di kachó i kuminda di pushi ku mas nutrishon pa bo maskota. Kumpr'é Purina pa pushi i pa kachó den tur supermerkado. Bo ta haye. Lucha Towing ta tackle bo auto. Bo mester servicio di forklifter? Nos tine. Truck pa mudamento? Tambe nos tin. 593 41 25. Y Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Haci bo testnan di colesterol, triglicerides, test di sucu, testnan antigeno prostatico. Tur esey nos tin pa bo na Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino, den kurason di playa. Bo ke hunga den casino? Wiki mesa, wiki jackpot? Wel, bin Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen ta warda bo. De Olde Molen ta warda bo te ku tres or di mardugá den siman y te ku sinku or den fin di siman. Pa bo pone ambiente, dushi ambiente hombo. Food Fair di Birkenstock y Backstage Salon. Bo mester un slof, un sandalia, fin comfort, clasiconan di Birkenstock? Awel bay na Food Fit di Birkenstock riba Edgy Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Y corda tambe riba Backstage Salon, cu bo ta haci bo manicure, bo pedicure, bo facial, drecha bo cabey, na bo massage, tur esey ta parti di servicio di Backstage Salon. La Moderna pa cus di pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna pa cus di pueblo. Bo mester paña? Awel bay La Moderna, pasobra nan ta bende bo Pañanan den style. La Moderna ta pakus di pueblo. Nan tin guayabera, nan tin flus pa grandi i chikito, pa bo yu tambe. Camisa, dashi, tur esei nos tin pa bo na La Moderna, pasobra ta pakus di pueblo di Aruba. Sapato pa damas, sapato pa hende homber, tambe blusa. Karson, shimis bunita, tur esei i e pañanan e interior ke men e panty, e BH, e jockey, e onderhemd, tur tin pa bo na La Moderna. Bai buska di bo. Duet Center ta keda na Sabaneta, Camacuri i Super Duet Center na Shaba. Tur material pa instalashon di koriente nan tine pa bo na Duet Center. I Ya e temporada di fin di aña ta yegando, ya bo ta haya material di Pasco caba na Do It Center. Bay busca di bo. Y tambe na Super Do It Center tin un supermercado hopi gusta y hopi bishita. Asina ta bishita nan, nan ta warda ariba bo. Un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Si bo ta sinti bo mes bo so, yama un 25 si bo ta un adulto mayor. Y mesora nan ta bisa bo tambe kico tin di haci. Kiko ki tur tin di hasi pa e adultonan mayor? Yama un 25. Wington Home Center ta kaminda ku abo por kumpra tur loke bo mester pa bo kas i pa bo negoshi, bo bar i restaurant. Tur tipo di glas, kelki, glas pa shot, glas pa awa, pa biña, pa cocktail, pa shampaña. Hermano, yega bo tin ku yega na Wington. I bo bar, restaurant i bo kushina na kas ta kompleto. Nan tin tur tipo di weya pa bo kushina tur tipo di kuminda. Esei ta na Wing Tun Home Center. Nan tin tur tipo di kuchú pa kòrta tur tipo di fruta, tur tipo di berdura, tur tipo di karni, kuchú pa kòrta piská, kuchú pa kòrta karni, kuchú pa kòrta galiña, tur esei bo ta haya aya na Wing Tun. Tambe mi kier recorda bo e muebleria. Nan tin ariba un seccion cu tin mueblesnan bunita pa bo cas. Bo ke cumpra, ay por otro lado, bo ke cumpra set di sala, set di comedor y tambe un kashi pa bo camber, un spiel etc. Awel e ora mi ta conseha bo bo pasa aya na Wing Tun Home Center pa bo drecha tur cos pa e fin di aña aki bo cas ta completo. Shownan tambe mi keda corda riba Cool Squad keda na San Nicolas y ta Cool October. Den luna di october ta hopi calor pero esey no ta problema pasobra na Cool na Cool Squad na San Nicolas ta caminda bo ta haya bo airco y den awor ke tin un campaña di Cool October pesey bay busca bo bay busca bo airco aya na Cool Squad na San Nicolas. Nan ta warda riba bo. Nan ta deliver tambe. Candle oil e miho azeta boter cora tapa preto esey ta Candle oil pa transmission, pa motornan diesel, motornan two stroke, den tur supermercado bo ta haya candle oil, e miho azeta. Clean wheels ta clean bo auto limpi limpi, esey ta clean wheels, e nomber ta papia pa su mes. Anto nan ta zorg tambe pa bo tairenan keda lombra ora bo ta move riba caya, bo auto ta limpi, nan ta shine bo luznan cu ta dof, asina nan. Zuiver zuiver, nan ta laba auto, saca tapijt, saca sienta, laga bo auto nobo nobo paden. Esey ta parti di servicio di Clean Wheels. Shete 36, 91 91. Y cordando bo tambe riba e Trick or Treat. Esey ta di Ecotech. Kawoki ta den un campaña di bakinan di sushi. E pa oktober, esun di diesinku yarda i di binti yarda. Bo ta keda ku sinku dia i e baki ta kosta tres shen i kuat shen binti sinku florin. Esun di binti yarda ta kuat shen binti sinku, esun di diesinku yarda ta tres shen florin. I bo ta keda ku e baki sinku dia. Esei ta ku Ecotec, sinku nuebe kuater 37 57. 594 37 57 ta e number di telefon. Bek Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra y cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bek Wheel Lottery. Caminda bo ta mira e logo di Bek Wheel, drenta den cumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta cobra sigur. Taco Bell, Taco Bell hombo, awe ta djaranson, dia di tur curason, ta dia bo bay come un quesadilla, un chalupa, un soft taco, un hard taco, tur esey nos tin pa bo aya na Taco Bell, cu ta keda na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte y tambe riba Sasaki. Bin Taco Bell, bin come dushi, bin come e fast food di mas sabroso y mas barata na Aruba. Autocar, Bo ta buskando outonan eléktriko? Wèl, Autocar tin e outo eléktriko pa bo. Nan tin mobilidat eléktriko, ta nan ta dominé na Aruba. Tur kos eléktriko. I tambe nan ta kumpra, bo por kumpra taira, bo por kumpra solamente taira, bateria. Ora bo kambia taira serka nos, nos ta balansá e wiel pa bo, etsetera, etsetera. Asina ta pasa serka nos, nos ta warda bo. Kampion tambe ta ei pa bo, Kampion ta ei si, Kampion Self Service ta warda bo ku e piská fresko. Si, nan tin piská fresko pa bo. Ainda mi no sa si resta djampou, pero bo pasa wak, ta tin masha nada di djampou. E tin dorau, tin pargo, ah, e piská kòrá na mochi, e pargo. Esaki ta piská di panòrt di Ruba, pa bo sa. Den laman malu hundu ei, mi amigunan a bai piska i nan a trese poko sabonechi, Poko wachinanga, tur a trese pa bo y e ta esey ta e pargo, pargo mes. Y tambe bo ta e pisca cora di plato, sabroso pa bo come hente crack e cabes ora e ta bon asa asina aki. Bo ta haya e mochi di di jampou, bo ta haya mochi di picuda, si bo kier picuda bay buske, bo ta haya chicheibi tambe, brazi, bo ta un amante di brazi, awor tin brazi tambe. Asina ta bay campeon busca bo pisca fresco. E siboyo pica tempera. Nan tine pa bo tambe. Si bo yo pika temperá, nan tine pa bo. Nan tin pandushi, drigidèk, banana pa bo hasa i mainta bin stoma bashí, ruman. Pasobra e pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, tur tei i tambe malta, refresco i tambe juice, nan tine pa bo einan na Kampion. Bo sa ku ya ku nos ta bai kuminsá awoki, pero promé ku mi bai nan, mi kier a bisa bo ku ta bai tin un kos grandi. Esta ta bai tin un kos grandi na Fort Zoutman no, si, Fort Zoutman. E ta bai ta dia dieskuater di òktober. Dieskuater ta kai ariba, si ku mi awe ta kuantu diesun, diesdos, djasabra. Djasabra awo, ok, di seis ora i mei pa dies ora i mei, Tierra del Fuego. E ta bai ta den Fort Zoutman, brother. Anto e ta kosta 135 florin pa persona. E ta bai ta un all you can eat dinner menu. E ta kosta 135, all you can eat dinner menu. Anto bo sa kiko e ta bai ta? E ta bai ta espetada portugues henter anochi, ruman. Henter anochi. E ta bai tin un welcome snack, welcome drink. Ta bai tin grill menu, ok? I tur tipo di spetada. Ta bai tin di picaña, lomito, shrimp, galiña, chorizo i tur ta wordo sirbi ku sausnan, homemade chimichurri, garlic sauce, salsa rosada. Ta bai tin un salad bar. Hermano, e koki ta bai ta bai tin aros i e koki ta completo. Completo, bo no por perde. Djasabra awo, 135 euro pa persona i bo ta kome e kantidat di karni ku bo ke spetada. I e ta bai ta na Fort Zoutman, Tierra del Fuego. I esaki ta un grupo di Cámara de Lobos. Cámara de Lobos ta un lugar na Madeira kaminda piskadónan ta i nan e área di piska, di piskadó. Awèl, esei ta bai ta i ta bai ta na Fort Zoutman i e lugar aki ta konosí kaba pa un bon karni i nan ta warda bo djasabra awo. Paskel, kon a lanta awe? Ami ta ei. Abo ta ei, esei ta bon. Un klabo. Bos ta manera bo mesa, Hulanda ta manera riba bou. Plaka tin, hende pa gast'é mester. Pero hermano, abo tin bo explica un cos djis aki pasobra mi ta kere dor cu mi ta manera un tiki fitino, mi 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 a ripara cu nan a firma un co, pero nan ta papia di 6.9% di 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 interes, pero mi mi nkeche cu ei, pasobra amo a kere, pueblo tin paga 6.9%. Claro, di nuebe shinchi seis mil. I nan a firma? Nan a firma 5 pa 12 di anochi. Ora di Hulanda. Pero kiko nan firma e ora? Nan firma bai akuerdo ku Raft o kiko nan firma? No. Si bo bai akuerdo ku Raft, e ora bo ta haña, segun mi na 3% bo ta haña abou. Si bo no bai di akuerdo ku Raft, bo ta haña un strafrente. Pasobra bo no a bai di akuerdo ku Raft, bo ta paga mas. Bo ta paga Anto e ora nan bai di 6.9. akuerdo, bo bai kontra e Raft. Korekto. Anto e ora e pueblo ta ko, anto mañan elekshon ta bin, nan a bai, anto nan laga e pueblo horká. Nos a keda ke debe Hopi pa bon, paga. hopi bon. I e tabata nèt 5 pa 12 Ser humano Aruba, sentral. Aruba Kòrsou a firma. Net net ora paso si e dia bolter na Hulanda y nos a drenta e dia djawe cu ora bon Hulanda tin ora diferencia e ora oficialmente Aruba lo ta den default cu debe y esey lo manda un mensahe internacional hopi malo ke men a warda te ultimo core firme mande e ministro di finansa señora Xiomara Maduro ta esun cu a firma e Digital la firma pasobra no na Aruba ta. E la firma e digital pasobra ta sa unda ta na Maroko segun mi kere bai Afrika. E la bai un bai di Merka pa Maroko e na kita e 450 dollar ku kita kore. Anto e ta un lening di 20 aña nos a paga den 20 aña i 6.9% pa aña. Ke men, si bo ko'i 20 bes 6.9% ya bo tin un idea kaba di ki nos a piano di dje kinan. I lokual ku si Minister Presidente bisa ku e ta e no ta tin otro opshon, mester a firm'é awor aki, pero ku e lo sigui bringa wak si por haña un mihó interes na Merka òf otro kaminda pa pa por baha e interes ku nos ta pagando na Hulanda, pero. Tres partido ta kontento awor mi ta kere, pasobra nan a bai kontra Raft. Tres partido. Tres. Mep, Raiz I avp. I avp. Nan tres. Nan tres a bisa nan ta kontra Raft, anto E ora esaki te. Esaki te. Pueblo paga. Pabien na Mep, na avp i na Raiz. Pa un 6.9 Boso por por ciento rabia, interes. pero asei ta. Esaki ta. E pueblo tin bai paga. Pasobra bosnan ta kontra pa motibo politico o de karta ku manda awe pa presidente di parlamento, e e ministro di presidente manda bisa ku e. I e ta kontra, e ta bisa kinan, Met deze overeenkomst wordt die reputatie in ieder geval gewaarborgd. Echter, dit rentepercentage is niet marktconform, maar ingegeven door twee zuiver politieke argumenten aan de Nederlandse kant, terwijl het risico van wanbetaling dat volgens Nederland zou bestaan, dat niet terecht is omdat Aruba altijd de schulden heeft betaald en het risico dat Aruba het financieel toezicht eenzijdig kan aanpassen, dat ook niet terecht is omdat reeds in 2015 een protocol is gesloten tussen de regeringen van Aruba en Nederland waarin is afgesproken dat de landsverordening Aruba financieel toezicht niet eenzijdig kan worden aangepast zonder instemming vooraf van de Rijksministerraad. Deze zuiver politieke redenen passen in ieder geval niet bij artikel 36. 36 van het statuut. Echter, op dit moment heeft Aruba geen andere keuze dan dit rentepercentage te accepteren. En wij zullen ons inspannen om verder te onderhandelen om tot betere resultaten te komen voor Aruba of met Nederland of via de internationale kapitaalmarkt. Masha bunita. Masha bunita verso skibi. Bunita, bunita. Bunita riba papel. Riba papel bo pone kiko bo kier, ruman. Riba papel bo por skibi kiko ku bo kier. Pasobra ta pa skibié. Pero ku e ta bèrdat. Ku e ta bèrdat. Pasobra ora bo skibi ku Aruba no por kambia e lei di Laft unilateralmente, anto bo tin ku splika mi ori kiko Ròkòchòn ku Adi Thijssen a hasi den e amienda ku abo, Minister President, mester a kore manda un karta pa Staten, bisa Staten, mi no ta bai ehekutá bo amienda ku bo sa te awe ami ta komprendé kon politikamente esei ta posibel. Segun mi, E tiki ku lo mi sa, na momento ku Parlamento bin ku un moshon, esei ta un wens. Moshon ta un deseo. Bo ta bisa gobièrnu, bo sa, nos ta pasa un moshon pa boso basha asfalt den Santa Helenastraat, pa Patrick por haña asfalt dilanti su kas. E ta un moshon, e ta un deseo ku gobièrnu ta bisa, Staten ta bisa gobièrnu, bo sa si bo por lo mi apresiá. Eigenlijk hasié si. Pero diferencia ta cu ora bo di pasa un ley, anto bo pasa un amienda, e ora di parlamento ta cambia e ley y gobierno ta obliga na tuma e ley nobo, e cambio. Dus, y kere mi, Rocochon ni Adi Thijs no ta suficiente bright pa nan por a bin cu e amienda ey. No bay duna nan credito cu nan no merece. Nan a hañ'e djariba. Nan a bai hunga un wega ku Hulanda, anto e ora di Hulanda manda bisa Evelyn, ah, ta e wega aki bo ke hunga. Kita e poder di Hulanda pa ora di supervisá Aruba su maneho finansiero, anto e ora bos tin problema ku nos. E ora a kore manda un karta i e karta ta skibí dor di Hulanda, kaminda gobièrnu ta skòp su mes, anto bisa parlamento nos no ta bai ehekutá bo amienda. E koi no por! E koi no por, un gobièrnu no por ninga. Pero kiko ta pasa? Rocco Chong ku Adi Thijssen a hinka gabinete Wever Croes un tussen wal en schip. Esei a pasa. Anto nan mester a bi, pero awor bo ta bisa Hulanda, no, e koi no por. Pero boso hasié. Boso no a ehekut'é. Pero boso tabatin e durf pa hasié. Anto, p'esei, dor di e e loke Rocco Chong ku Adi Thijssen a hasi un par di aña pasá, dor di esei, Nos ta unda nos ta awe, ku Hulanda no ta konfia nos. Esei ta e situashon ku tin riba mesa. Pero pa nos papia ku un hende ku sa mas di sifra i mas di finansa i es mas, nos tin hopi dia sin mir'é i nos a ripará ke tin un new look. Speed, bo ripará? El a bai, el a bai, el a bai na ku e hòmber di Mabloziri e. Peluquero mas millonario. No, esey ta exclusivamente pa Duzi Duzi. Duzi Duzi. Bo bai na un peluquero di Duzi Duzi. No, no, no. Bo bai na The Stars Hair Studio. Ah, ki nan na bani skol? Mi mama ta wak e programa aki religiosamente. Despues dje programa e ta bai yama i bisa mi bo kabei ta masha mahos bai kort'é. Ay, ay, ay. Miguel Mansur ta lider. En ta parse mi yu. En ta parse mi yu. Señora, el a hinka poko koló den dje tambe, señora, pa bo sa. E, e, e Miguel Mansur ta lider di Akshon 21. Miguel, si tin un koko ta bo, yam'é bo sterktepunt ta e asuntunan di plaka. Splika nos pa pueblo por komprendé kiko a pasa ayera i unda nos ta awe wou. Dus, e bon tardi na tur hende sintonisando. Ayer nos ta den un situacion basta precario pasobra e e staatssecretaris a pidi e isanan duna nan contesta den parti meinta ora di Hulanda pa e por pasa e amienda pa Eerste Kamer. Corda pa aproba e refinanciamento di e coronasteun e Hulanda mester haci modificacion riba su presupuesto. E e no a yega, dus Aruba ku Kòrsou no a kumpli ku e deadline, anto tabata parse pa un periodo di ora ku nos lo tabata den default. Esei ke men ku pa promé bia den historia Aruba no lo a kumpli ku su obligashonnan finansiero. Esei lo a nifiká ku por ehèmpel Watty Vos Boulevard lo mester a wòrdu pagá inmediatamente 240 piko mion. E lo a hinka nos den bankarota. Mi ta kere, ya nos no ta parti di e negosiashonnan entre Staatssecretaris en Minister President, pero mi ta kere si esei lo sosode, awe tanto Gobierno di Aruba como Gobierno di Corsou lo a bay cas. Bou di articulo 43 inciso 2 di Statuut, e Reino tin e obligacion di percura pa bon gobernacion. Una bes un pais default riba su debenan, e bo no por. argumenta bo di un circunstancia cu tin bon gobernacion, dus e gobierno la bay cas, dus nos a wak cu Xiomara a firma. Loke a maya hopi interesante den esaki ta den e considerans cu bo ta wak cu Van Huffelen a pone fecha, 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 fecha exacto di cada punto di henter e desaroyo di be cosa aki y mi ta kere nos a wak recientemente cu Señora Wever-Croes a acusa Staatssecretaris di mal informa Tweede Kamer y kinan bo ta wak cu Staatssecretaris ta hinca paso pa paso tur fecha den e considerans pa despues e no por tin e trocemento di berdad cu nos Primer Minister ta custumbra di haci. E manera bo sa bisa real ta un tristesa pa nos fraccion sigur y esnan cu a sostene e raf pa wak cu awor aki entre awo cu nuebe di october binti 24 pueblo di Aruba tin cu bay paga 32 miyon florin mas na interes. E Esei no por wòrdu hustifiká, e ta pone e presupuesto den pendola, den sentido ku esaki ta hopi mas haltu ku nos a spera. Awor mester bai wak si tin espasio finansiero pa kubri esaki, si no nan tin ku bai bin ku mas medida. E nos a wak ku e rapòrt di IMF, e Country Evaluation, a rekomendá e raft, el a pidi un verankering di debe. Dus tur esaki gobièrnu a pone un banda i loke realmente mi ta lamentá ta ku e desinformashon ku señora Wever-Croes, nos a wak E minister di Finanzas Xiomara Maduro tambe haciendo mescos y basicamente nan ke engaña pueblo cu e RAF ta entrega nos mes na Hulanda. E Den Haag no por goberna Aruba. Nada di esey ta cuadra cu e realidad pasobra loke e RAF ta haci ta ancra na nivel di Reino, normanan di supervision financiero cu ta den nos interes. Y mi ke bay bek awor na e periodo di corona. Pasobra loke nos a wak na periodo di corona ta cu nos a tin e necesidad di nuebe shen die cinco miyon florin di sosten di likides. Kor bon, mayoria di pais den Caribe mester a hon subi mercado internacional y fia, asina nan a bag'é, bo ta wak cu e debenan pa GDP di mayoria di pais Caribense a subi, dus nan a subi mercado internacional y nan a haña e fondonan y nan a cubri nan necesidadnan. Na Aruba nos a purba subi mercado internacional na 2020 e tempo ta ta e nos no a haya. No ta tin niun hende na mundo cu kier a fia nos placa pasobra nos debe ta ta mucho halto. Dus Aruba mester a bay cerca Hulanda na a negocia pa un aña segun mi y na a na a concorda e raft. Sint Maarten ta den un caso diferente. Sint Maarten a haya financiamento riba mercado internacional Y Hulanda bisa nan, No, bo no por bai fia riba merkado internashonal pasobra e ta un interes mas haltu ku nos ta ofresé bo, dus nos no por hustifiká esei. Sint Maarten bisa, Nos no ke pa Hulanda bin imponé yun kondishon di landspakket ni nada asina, dus nos ke bai, nos ke fia riba merkado internashonal. Rijksministerraad no a duna nan aprobashon, pero bo haña henter e movimiento di kuenti bai United Nations i tur esei. Dus Sint Maarten, kontrario na Aruba, ta tin akseso na kapital, Hulanda prohibí nan, pasobra nan bisa, Pakiko bo ta fia nan mas karu ku abo? Awor. Ata nos ki, pueblo te paga un dineral, mi ta kere en totalidad riba seishen miyon florin mas, pasobra pa falta di e raft. So tende Prome Minister cuminsa argumenta cu esaki no ta un marktrente den e ultimo debate ora nos a papia riba e raft. Ma bay, ma duna ehempel di dies pais cu un credit rating mas halto cu Aruba y kico nan bononan ta pagando. Dus, E e ta nos a wak ku, por ehèmpel, awor aki Kòrsou ku Sint Maarten tur dos tin e RFT. Dus Sint Maarten a haña 3.4%, e interes a subi pa Hulanda mes, dus rond di 3.2 i nan a haña un un opslag di punt 2%. E Kòrsou tin e RFT, pero nan no a aseptá e deal di Ennia, dus nan ta na 5.1 i Aruba ta na 6.9%. Awor gobièrnu tin te un di desèmber pa akordá. Un Rijkswet ku ta regardá supervishon finansiero, sino e 6.9% ta keda permanente. Gobièrnu tambe tin e posibilidat di subi merkado internashonal si e por haña un un interes mas barata ku 6.9 i refinansiá esei. E problema ku esei ta ku nos ta den un periodo di guera, interes ta subiendo, nos tin wak tur sort di problema geopolítiko sosediendo rònt di mundu, dus e probabilidat ku e interesnan ta bai baha, Ya, ta ménos probabel ku nan ta bai subi. Dus ku no awor nos ta bai haña sa. E mi ta kere ku Xiomara ya kaba, el a presentá na parlamento ku el a bai pidi IMF un portfolio refinancing, dus pa haña refinansiamentu di tur debe. Nos no tende nunka mas dje esei. Despues el a bin bisa na parlamento, no, pero nos a wòrdu ofresí 6.25%. Mi di, wèl, pakí bo ta pèrdè bo tempu ta negosiá ku Hulanda si bo por bai refinansiá tur kos? Nan ta para riba ku nan kier pa Hulanda hinka den e Rijkswet un refinansiamentu di tur nos debenan. Ku no ta un mal idea, nos a hasi pregunta erover. Hulanda no ta bai aseptá esei pasobra si Hulanda aseptá awor aki ku e ta bai refinansiá tur debe na un interes mas faborabel, Nan no tin mas leverage. Zeker pa wop e proximo diescinco añanan tur debe cu madura Hulanda mester sigui refinancia. No cu nan no ta dispuesto pa haciele, pero Hulanda ke mantene un leverage cu ban bisa ok, otro aña boso mester un necesidad di refinancia 302 miyon florin, nos por hacié, pero nos kier pa boso caba cu e reforma di boso mercado laboral, por ehempel. Dus einan nos ta wak un back and forth. Ami personalmente mi no ta kere cu gobierno tin ningun interes di acorda supervision financiero. Mi ta kere nan interes realmente ta pa run out the clock, pa december 31 yega, e rond tin kaft, parlamento ta bay bek den scuridad, nos no tin un bista financiero. Y ya, dus loke nos ta wak e mensahe cu ta sali fe gobierno ta uno pa engaña nan votadornan, nan pueblo, cu Hulanda ke tuma over, Den Haag ke bin maneha Aruba, nada di esey ta sosode bou di e RFT. Bo ta Kòrsou, Sint Maarten tin dies aña bou dje RFT. Sint Maarten su debe ta na 55% di su produkto bruto di servisio, GDP, nos ta na 90%. Dus e e normanan ei ta nesesario pa garantisá bon supervishon finansiero. Pa mi ta kriminal ku gobièrnu ta bai malgastá 32 mion. I por ensima djesei lo bo a pensa ku despues di introdusí dos medida, Na binti binti tres, e aumento den tarifa di BBO y BBO na frontera, lo pa pensa cu gobierno sikiera lo tin e humildad of e decencia pa mantene su gastonan na e mesun nivel cu 2023. Y esey tampoco nos no ta wak. Nos ta wak un aumento di 75 miyon florin den gastonan di gobierno, hopi di dje riba producto y servicio, hopi di dje riba gastonan di personal. Dus ni e consideracion suficiente nan ta tin pa pueblo pa bisa, ey, cos ta malo financieramente, nos no ta bay gasta mas cu na 2023, ban cuminsa sania finanzas, Pero esei no por. Nan tin ku hisa pone i gasta mas. Dus e e maneho finansiero di pais Aruba aktualmente definitivamente ta perhudikando nos pueblo. E e akuerdo ku Prome Minister a firma pa evitá un default probablemente lo nifiká mas medida i bo no ta wak yun kompreshon pa banda di nos gobernante pa baha nan mesun gasto òf kontrolá e oumento den gastonan. Dus. Un dje moshonnan ku mi lo ke trese durante e presupuesto ei, ban freeze gasto na 1.5 bion anualmente te ora e e debe baha un poko. E pasobra loke nan ta gasta èkstra den personal, loke nan ta gasta èkstra den produkto i servisio ta plaka ku por a bai na invershon. E ayera pa kasualidat mi a topa ku un par di alumno di API ku nan a bin nan nan kier a bai papia ku diferente politiko ariba e problematika di delinkuensia den hubentut. Anto e. Pasobra semper ora mi topa ku hóbennan mi ta admirá e resiliensia di nos hóbennan pasobra nan a splika mi dus nan ervaring di ki bario nan ta, kiko nan ta wak den nan den nan barionan, kon mucha nan ta sali for skol, kai den droga i tur esei. Nan a splika mi di por ehèmpel kurikulumnan ku ta kambia, manera por ehèmpel awor si bo ta na EPB i bo ta den bo kuatro aña, nan a pasa pa un sistema nobo. Entonces si bo no hal e aña aki, tur loke bo hasi ta bai perdí. Bo tin ku kuminsá ful di nobo. Entonces no tin ni transishon. I bo sa mester a wak e dos mucha muhé i bisa nan, bo sa, sorry, ta duel mi ku komo pais nos no por ni gasta e mínimo riba enseñansa pa brinda boso un mihó futuro. Nos ta ta na un konferensia resientemente riba futuro. Anto, por ehèmpel, awor aki den Latinoamérika i Karibe tin un nesesidat pa 1.2 mi un miyon programmers. Na Nort Amérika ta 1.2 programmers pa hasi software pa traha riba intelensia artifisial. I ora bo ta puntra bo mes si nos tin un programa ku ta prepará mucha pa programming na un dje institutonan, nos tin sero. Dus e trabounan di futuro esaki ta trabounan ku nan por hasi remotely. Dus. Mientras nos a tira 32 miyon florin afó na interes, nos no ta ni prepará pa e retonan di futuro. Dus loke nos ta, loke gobièrnu a hasi awe ta ankra un kresementu di pobresa, ankra un falta di invershon den enseñansa i ankra un, ya, un mehorashon den e bida diario di tur arubiano. I mi no por bou di ningun sirkunstansia hustifiká esei i sigur no ariba Keda sin firma e RFT pasobra Den Haag ta bin manda riba Aruba. Mi no a tende niun argumento mas ludicro, loco den mi bida y sinceramente e e ta haci nos hopi hopi dolor. Mi ta kere e e e awor cu nos ta bay trata presupuesto pronto pronto e cosnan aki mester bin dilanti. Desafortunadamente ainda den Staten nos tin 11 parlamentario y E kinanan tambe mi ta spera ku nos lo wak mas moveshon di Partido Rais. Bo tin señor Geoffrey Wever komo minister di Ekonomia ku ta boga pa stabilidat finansiero. Bo no por argumentá ku 6.9% di interes riba kasi un bion florin ta trese stabilidat finansiero. E tur kos tin su konsekuensia. Paga e interes ki mas halto ta bai tin konsekuensianan devastador pa nos pueblo, pa nos progreso i pa nos futuro i mi no ta kere ku yun gobièrnu di bon konsenshi por hasi esei. E laga tur kos te ultimo minuut, esei tambe matres dilanti. Dia diesinco di mei e señora Wever Croes tabata sa cu per ein september e mester bisa si of no na e Rijkswet of bin cu alternativa. E ta warda te dia 31 di di augustus pa manda un alternativa na Hulanda. El a informa Parlamento cu nos lo cualifica pa e 5.1% cuminsando october a base di e alternativa cu el a manda cu ta yama un sistema hibrido. Esey a resulta di no ta berdad. Dus, pero kon bo ta hustifiká ku bo tin gobièrnu e mandatarionan tur nan konseheronan riba pagando wòrdu pagá pa pueblo i bo sa laga tur kos te último minüt? Bo por a manda e e e alternativa anteriormente i despues haña sa ku bo tin tempu sikiera. Dus nos nos ta wak un negligensia struktural pa nos finansas públiko, pa negosiashonnan ku Hulanda i e konsekuensianan pa pueblo ta devastador. Nos a wak tambe por ehèmpel, ya esei mi a pei papia ku ora nos a pasa pa e onderlinge regeling, E landspakket a keda meskos, e dus no ta tin un kambio material den reformanan ku nos mester hasi, pero e 457 mion euro ku ta tin presupuestá pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten pa finansiá e reformanan struktural a desaparesé. Dus nos a keda ku e mesun reformanan, pero sin e plaka pa ehekutá nan. Despues gobièrnu ta bai bisa su hendenan òf. Purba propaganda na audiencia nacional cu esey ta un logro pa Aruba. E no ta un logro pa Aruba ora bo ta perde trece miyon florin casi di inversion pa reformanan structural cu nos mester. Dus, atrobe, e loke nos ta wak ta basicamente gewoon ban sigui djodjo cu placa di pueblo, ban hisa gasto, ban tuma mas hende den, ban place nos hendenan, eleccion ta aki un aña y dies, dies luna, ocho luna, e e proximo gobierno tin cu bay deal cu tur e retonan. Y mi ta kere nos tin mucho tempo na e pais aki ta schuif problema pa futuro. I mi ta kere nos hubentut, nos futuro meresé mihó. Dus nos mester pak an e problemanan ku tin. Nos ta tin un solushon den e Rijkswet. Nos ta bin ku moshon, el a wòrdu sostení pa sinku miembro di parlamento. Ya, e no a pasa desafortunadamente. Dus awe pueblo, esei ta bai kosta pueblo 32 mion florin èkstra. Nan ta bisa ku bo ta un traidor, Miguel Mazur. Pasobra bo ta pro Hulanda. Kiko lo bo kontestá riba algu asina? Wak, Esaki ta bai bek na e argumentonan y e desinformacion cu gobierno mes ta manifesta. Ami ta pro pueblo di Aruba y mi ta pro e regula e supervision financiero na nivel di Reino no ta un traicion pa nos pais. Esey ta fortalece nos pais. Y hendenan cu ta interpreta esey como un menasa pa nos autonomia ta fout. I mi ta bisa bo dikon. E berdadero menasa pa nos outonomia ta otro aña, por ehèmpel, ora un residente di Aruba ta bira wak e hendenan na Boneiru, Saba i Statia, nan ta bai tin kinderopvang gesubsidiá. Dus lugá di paga treshen pa sinkoshen florin pa luna manera nos ta hasi na Aruba pa manda bo yu un krèsh, nan ta paga diesinku dòler. Despues ku e bestandsminimum wòrdu establesí na Bonaire, Saba i Statia, e. Gobierno lo duna un toelage, un diferencia. Dus ta bay yega un momento den e proximo añanan cu e hende na Aruba of hende na Corsou of hende na Sint Maarten ta bisa, ey, pero nan tin tur e cosnan aki riba BES, pero nos gobierno chambon ta medida so nan ta bati nos cune y nos no por ni ofrece e mesun nivel di bida. E berdadero amenaza pa nos autonomia ta e falta di nos gobernacion local di ofrece mesun beneficionan na nos bisiñanan na Boneiru. Y esey realmente ta loke nos ta pak aan. Dus con nos por sigura, e luna aki nos ta bin cu un proyecto di ley cu ta bay regula e parental leave. Dus pa mama cu tata nos ta bou di e International Labor Organization standards. Dus nos tin un proyecto di ley pa duna maternity y paternity leave na nivelnan di BES y Europa. Dus Lugar di ta enfocando constantemente riba mal maneho, distribui placa, nos mester ta trahando riba proyectonan di ley cu ta actualisa nos, ya, sistema social pa brinda mas, ya, espacio pa mayornan nobo por ta cu nan yu, cosnan cu, ya, cientificamente ta yuda. Dus, kier e punto di ta den Reino ta cu nos ta beneficia di e areglo. Nos ta beneficia, mi ta di semper, esaki ta un ehempel cu mi duna, si ta biaha riba Facebook tambe nan ta bisa, no, pero Aruba mester bay pa independencia. Lo único nan ban wak e teritorionan den Caribe. Bo tin por ehempel e dos teritorionan mas rico den Caribe ta Bermuda y Cayman Islands. Na Bermuda e GDP per capita shen dies cuatro mil dollar, mas cu Gran Bretania mes cu ta e pais cu a colonisa nan. Na Grand Cayman ta nobenta mil dollar, mas cu na Gran Bretania mes cu ta e pais cu a colonisa nan. Ora bo ta coy compara nan cu Barbados y Bahamas, cu tin e mesun modelo economico, Bermuda y Grand Cayman ta teritorionan di Gran Bretania, Bahamas y Barbados ta paisnan independiente den e Commonwealth. Na Bahamas e cumi ta 27 mil dollar y na Barbados ta rond di 17 mil dollar. E e hende no ta mas capas na Bermuda of Grand Cayman, pero e seguridad y estado di derecho di pertenece na un teritorio Europeo es e. Ta crea inversion, ta trece siguransa pa inversionista. Nos mester biba den e e mundo real. Dus ta parti Reino tin bentahanan pa ya e estado di derecho, pa siguransa di inversion. Dus Hulanda ta ofreciendo bo e oportunidad pa fia na su nivel di interes y A cambio di esey bo ta ancra bon gobernacion financiero na nivel di un Rijkswet. Atrobe Maigi bisa caba aki denan, e Rijkswet no ta pa semper. Despues di cinco aña si bo maneha bo finanzas bon, bo ta sali di e Rijkswet y y ban bisa tur posibel ya e minamento di autoridad di Parlamento ta caba despues di cinco aña, si bo maneha bo finanzas bon. Ora bo ta wak partidonan ta bringa esaki alma y cuerpo ta pasobra nan no ta kere den nan mes of nan no tin ningun intencion di maneha finanzas di un manera sostenibel. Dus, al final, nos trabou, of mi trabou, mi ta interpreta mi trabou parlamentario, ta busca e miho opcion cu ta bay trece un miho futuro pa pueblo di Aruba y, ya, esey ta inclui paga menos interes na debenan, pasobra esey ta placa cu, ya, bo ta tirando afo, bo no ta haya nada, ma post, bo ta paga 32 miyon florin extra na interes y bo no ta haya nada. Of bo ta skapa 32 mion florin na interes i bo ta baha rebaha bo debe p'e mesun suma. Pa mi e ta un no brainer, pero atrobe nos ta bai bek den argumentonan emoshonal kaminda bo ta haña minister di Finansa ta bisa ay nos ta bai wòrdu manehá pa Den Haag. No ta bèrdat. Den Haag no ta manehando Kòrsou, Den Haag no ta manehando Sint Maarten. Nan ta keda responsabel pa nan presupuesto, nan ta keda ke. Loke ta hasi ta pone un speed limit, bo no por gasta mas ku bo ta haña den entrada miéntras bo debe ta riba un sierto nivel. Esei ta. Normanan finansiero internashonal. E peliger mas grandi ta ku bo ta, ya, awor nos nos ta den un situashon ku e debe ta haltísimo. E peliger mas grandi ta ku nos no ta kuminsá sania finansas públiko. Mi ta kere pa promé biaha desde 2008 awor nos ta bai paga e promé promé florin di paga principal. E esaki tambe ta otro peliger. Na promé ku e e dus ban bisa si nos ta aseptá e raft kaba nos lo ta ta gastando segun mi 281 mion florin na gastunan di interes, no principal, gewoon interes na aña 2024. Awor sin e raft e ta bai ta 310 mion florin. Dus 310 mion florin ku di belasting, di entrada den gobièrnu ta gewoon bai pa paga interes. Por encima di esei bo tin e proyektonan PPP ku ta un otro 80 pa shen mion. Dus bo ta piando kasi 400 mion anualmente ta bai na servisio di nos debenan. Dus, un persona ku ta wak esei ta bisa mi no ta dispuesto pa redusí esei ta un persona ku ami no ta komprondé e lógika ei. E atrobe, e raf tin un klóusula ku bo ta sali despues di sinku aña si bo logra manehá bo finansas bon. Si ta tin algu den e raft ku ta bisa, Ey, e por ta ta mihó? Absolutamente. Nos hasi pregunta riba. Lo ta great si Hulanda komprometé su mes pa sigui refinansiá nos debenan. Kòrda bon, nos komo frakshon nos tin, ya, ami sikiera nos tin komunikashon ku diferente frakshon na Hulanda, ey, kiko ta pasando? Pero ta gobièrnu ku gobièrnu ta negosiá. E tabata fe kuminsamentu, e refinansiamentu no ta kitá fe mesa, pero nan no ta bai akord'é den un rijkswet. Por ta mester di un kambio di gobernashon pa esei sosodé, mi no sa. Loke sí ta klaro ta ku no tin konfiansa entre e gobièrnu aktual i i señora Wever Croes i nos ta wak esei den konsiderans ku nan ta repasá punto pa punto, fecha pa fecha pa no bin gañamentu despues manera sosodé kaba. I nos tin elekshon na Hulanda otro aña. Bo wak e pronóstikonan, probablemente otro luna, sorry. E gobièrnu ta bai mas derechista. Dus, oportunidatnan ku nos tin awor aki nos ta pèrdè. Meskos ku na 2010 ku nan ofresé nos e raft i paga nos debe, nos ta disidí ku no, e oportunidat ei no a bin bèk nunka mas. Señor Miguel Mazur, mi no ta bai hasi bo un pregunta mas, pasobra bo ta bai dura dies minuut pa kontestá. No, danki pa bo bishita awe. No, mi ta kere ta ta hopi importante pa nos haña di bo banda tambe i bo interpretashon komo oposishon, pero tambe komo eksperto finansiero riba e akuerdo ku gobièrnu di Aruba ayera tardi lat, ayera nochi na Hulanda, a firma pa asina akordá pa paga bek òf pa bai di akuerdo ku e fiansa di covid, pero riba un na un interes, nan yama e strafrente, un interes mas haltu pasobra Aruba no kier a firma òf no kier a bai di akuerdo ku un raft, ku ta un rijkswet pa por garantisá supervishon finansiero. riba gobierno di Aruba. Nan no ke, nan ta, nan ta, e politiconan ta sinti nan ta perde autonomia, awel ora bo ta keda ke autonomia, keda ke debe y keda paga interes alto y ta pueblo ta pag'e, no abo. Esey ta, esey ta e dolor di mas grandi. Abo ta cobra bo salario tur luna mescos, pero nos cada bia ta worde priva di mas inversion den enseñansa, mas inversion den husticia, mas inversion den asuntonan social, mas inversion den, den turismo, den tur cos, paso. Nos ta nos ta mará na debenan bieu, e debe di covid, un debe ku nos no por kulpa mep, avp, Akshon 21 nada pasobra Covid ta dal rònt mundu. Nos a haña nos den un situashon ku nos aeropuerto a sera, hotèlnan a sera, ke men mester a mantené e pueblo aki na bida. Awèl, e asuntu ei a kosta 916 miyon florin. Hopi hende a lubidá, tur luna nan ta kobra kobra nan salario, 60%, 80%, sin traha. Nos ta kòrda nos a kobra dos, tres, kuater luna kobra salario sin traha, negoshi será, ta gobièrnu di Hulanda fia nos en. Anto awor nos tur tin ku pag'é bèk. Tantu esunnan ku a kobra komo esunnan ku no a kobra, nos tur tin ku pag'é bèk. I i e ta fasioso? Sí, pero tin kos ku a pasa rònt mundu, tur kaminda haña un sla pa via di covid, pero awor bo ta mira e diferensia, manera señor Mansur a bisa hori, no ta tur pais ta bon prepará finansieramente pa paga bèk. Esei ta e diferensia. Nos ta haña nos algun debe na un momento ku nos mes ta débil kaba, pero den e debilidat Pasobra usted cumpli cu cu y nos a hera den den di volt pa prome bia den historia. Pasobra nos a warda te na ultimo. Pero nos a entregue y nos tin te prome di december pa decidi si nos ta bay ke e raft of no. Mi ta kere gobierno ta gamble, ta ta risca cu ta bin un eleccion 22 di november proximo na Hulanda y cu bo bin cambio. Mi ta kere sigur ta bin cambio pasobra mayoria di e ministernan no ta reeligibel. Pero no na favor di nos. Pero no ta, segun mi. Hulanda ta kla pa un kambio radikal di loke mi ta mira den enkuesta i esei lo ta un kambio radikal pa Hulanda i mira aki ora awasero yobe ya banda di mes e ta fingi ki banda. Pero ta esei fingi di homi. I e ora e radikalismo e kambio lo refleha tambe den Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten ku eigenlik no ta un post di ganashi pa Hulanda mas bien un post di gasto y si ta gasto so mi ta kere tambe ta ok pero un post di dolor di cabes post di problema cada bia Aruba ta bay un banda Kòrsou ta bay otro banda Sint Maarten ta bay otro banda anto ta bin un politico nobo ta bisa tene ki mi tin tempo pa e koy pasobra kiko ta pasando na Hulanda Nan ta bisa bay mucha ney sin tempo nan. E campesinonan ta tomando over e boernan y nan tin un otro Nan Mentalidad, nan mentalidad ta mas nan pa zorg pa ideologia tin diferente. cuminda pa pa hulandes, zorg pa economia di Hulanda por draai. En bes cu Hulanda ta wori cu Belgica, cu Alemania, cu cu wori pa cumpli cu Europa, anto sin wori pa cumpli cu su mes Nan ta un wak Hulanda. Y e wori pa bisa, no, pero nos tin hopi gasto pa paga na Corsou, hopi debe na Aruba. Kòrda den pasado tin polítiko ku a bisa pone Aruba riba eBay bendé. Tur esei ta tin den pasado. Nos tin poko di polítikonan ku ta ekstremista ku no nesesariamente konosé nos, nos no no por ta nan bin Aruba nunka mes. Ke men nos ta hunga un un nos ta gamble un karta kinan ku por bai links pero e por bai sùit tambe. E por bai e por bai rèks e por bai otro banda i segun mi nos no ta tene e pida ei. Na cuenta. A bira un or mas seis minuut aki nan den Señor Mansur, studio. hopi danki pa bo bishita awe. Masha danki y un feliz atardi cu tur Turco, hende. no bay largo ruman, No. bay bay rondo. Ok. Nos ta bay continua cu mas informacion pasobra tabatin un accidente hopi serio marduga ariba L. G. Smith Boulevard cu Adriaan Laclé Boulevard. E cruzada. E ta un T-weg, un cruzada T-weg y Awor aki na momentonan aki ta teme pa bida di hende, tanto e un pasahero riba riba un brommer como tambe e manehador, e motociclista tambe ta gravemente herida. Pero e dama riba e brommer ta esun cu mas ta mustra herida. Nos coleganan tabata tey marduga, colega Marco Espinosa di Cangaguala, tabata tey tambe Joshua Bryson, tur tabata na e sitio pa haci un cobertura completo. Y nos a volg esaki, Patrick tambe a volg esaki den ora di marduga te lat, pa asina nos por informa e comunidad di Aruba ki ta pasando. Pero nos a informacion tambe cu ya riba rednan social nan ta mandando cosnan cu e situacion Pa e dama ta mustra hopi serio, mas di loke nos ta kere, ta critico. Ma como di cu un auto lo a sali dilanti broma of no? Mi no sa ainda precies con el a sucede, pero aparentemente Tin un auto envolvi si. e auto envolvi y nan ta bisa cu e auto ta fout. As a matter of fact, si cuminda detene e chauffeur bou sospecho cu ta bou influencia di alcohol. Ke men den forma di bisa betra el a sali y dal den un brommer y di cual e mucha muher patras riba e brommer, e pasahero. a resultá seriamente heridá pa kual, si mi ta ekiboká, djesnori mainta a keda di oper'é pa por prepar'é eventualmente pa mand'é afó pa haña tratamentu spesialisá. Kiko presis ta e slanan ku el a risibí no ta konosí, pero nos a kombersá ku e vosero di polis, señor Lito Laclay, tabata presente na e sitio di aksidente awe mardugá. Un tiki pasahero sobre meld den via Centrale Post ku ta tin un dalmento bas bisa Adriaan La Cruzada Adriaan La Boulevard ku LG Smith Boulevard kaminda tin un brommer i un auto Kia Picanto envolvi. Mes ku máksimo urgensia e dos personanan ku tabata riba e bròma a wòrdu hiba hospital. Awor aki nos ta pendiente di mas di update di hospital kon para ku e situashon di e dos personanan aki. Manera bo ta wak nos tras Departamento di Tráfiko i Departamento Tékniko di Kuerpo Polisial ta bezig awor aki ta hasiendo investigashon, hasi e medidanan nesesario pa asina dokumentá esaki en kaso Dios laga ku no algu mas pió pasa. E ta manera un prosedura kaba ku ora bo ta envolví den un talmento asina aki bo ta wòrdu getèst si bo wak bon e último talmento ku nos ta tin na na altura di Shahai esaki tamba pasa kaminda ku e persona a tèst sero den e kaso aki e persona ki a tèst ban bisa ku ta kore bou influensia di alkohòl mesora ta wòrdu detení i bai wòrdu pendiente di mas investigashon. Mas o ménos sigur sigur un bintisinko pa pa trinta meter mas leu e un di e e personanan riba e bròmer a bin kai. E parti bon ta ku e ta na bida i ambulans manera semper a aktua ta aktuando bon i zòrg pa e stabilis'é i a hib'é hospital. Ora ki e importante ta pa bo pa bo tra pa bo aktua òf komportá bo mes un tiki sosial riba e riba kaminda di tal manera ku nos por impedí esakinan di pasa. Mas duro bo ta koriendo, ménos lihé bo lo por reakshoná pa evitá esakinan. Esaki ta e kos mas importante awor aki. Esei ta Lito Laclay, ku ta e bosero di polis. E ta e tin piket i e ta splika kiko a sosodé den oranan di mardugá awe ku un aksidente serio, un shofer detení, motosiklista gravemente heridá i un pasahero tambe hopi krítiko ku ta luchando pa su bida. Aparentemente mucha muhé pasahero ta tabata traha na Sandra's Garden i lo a sali fi trabou i hañ'é einan mes enbolbí den un desgrasia asina serio di entre un motorcycle ku un outo pa kual Mi ta mira riba red sosial ku e doño di Sandra, Sandra Manzoor, ta pidi pa orashon i pidi pa tin e tine den den tin e mucha muhé aki den orashon pa asina nos bon Dios por yuda obra si ke dòkternan ku ta operando i ta òf ku a oper'é òf ta operando i prepar'é eventualmente pa mand'é afó. E haña basta sla aparentemente no tin hèlm bistí. I i komo tal, manera bo sa si bo ta sin hèlm, bo bo ta eksponé bo mes na na hopi sla na momento di un impakto asina ke. Impakto ta tuma lugar nèt na e skina na unda ku tradishonalmente bo tin e tènt di Kiwanis ora ku tin karnaval na e skina di Adriaan Laclé i LG Smith Boulevard i e e manera ku señor Lito Laclé ta splika e impakto E distancia entre e impacto y unda e mucha muher bay cay, unda cu nan bay haya parti di e parti di e motor di e brommer ta leu, cincuenta meter, un par di luz, leu fe otro trinta meter, otro hende ta bisa, pero con tal cu ta tin un impacto y bo ta mira cu nan bay cay leu, ke men eynan bo tin un combinacion di velocidad halto y un sla fuerte y e mucha muher sin helm ta exponi na. E slanan ku ta bin. I parse un level a haya pasobra e mucha hòmber ku ta kore riba bròmber ta kore mototaxi. Ke men nan ta duna lift, nan ta bo ta yama nan, nan ta bin buska bo, hiba bo kinan, hiba bo einan. Bon preis speshal. Un e ta un servisio ku den paisnan manera Colombia, Repúblika Dominikana ta konosí pa e tipo di konan aki. I esei ta loke el a haya un lift i komo mototaxi por ta bayendo su kas i el a haya aksidente Sintá patras riba e bròmber, e tin hopi fraktura na su kurpa i nan ta trahando pa mira ku nan por skapa su bida den momentonan aki. Mientras tanto nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Promé si, pasobra nos tin un par di kos kayente ainda pa bo awe. I den e kaso aki mi kier a djis kòrda bo un biaha mas Ku ta bai tin un all you can eat dinner menu, e ta bai ta djasabra wo djeskuater di oktober, e ta bai ta e e ta un na Fort Zoutman e ta bai ta i ta bai ta 135 florin all you can eat i ta bai ta spetada. carni, galiña, lomito, shrimp, chorizo, pero un cos completo. Un cos completo e ta bay ta, e ta bay ta na Fort Zoutman, e ta cuminsa seis ora y mei pa dies ora y mei, ke men bo ta bon bini pa bo disfruta cu Kamerad Lobos y Tierra del Fuego na Fort Zoutman, un cos hopi special e ta bay ta dja sabra awo cu comimento di carni sin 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 limite, respetada na cantidad, bo tin cu probecha bay. Tambe, check e por otro lado, tambe mi kier acorda bo ariba e Roots I Rhythm y esaki ta bay ta den Hard Grooves Jazz Café cu ta bay ta na Blauwe Steeg djasabado djescuater tambe dies ora e banda ta cuminsa toca pa bo tin un bista con cos ta bay stoba. Y tambe mi kier a bisa bo cu Digicel tin un campaña grandi ora aki y aki rato bo ta bay tende kico ta precies durante E propagandanan ku nos ta bai trese pa bo. E dia 21 di òktober, otro siman djasabra, di ocho or pa un or, ta bai tin un reunion bash di Mon Plaisir College. E ta bai ta na Nautical Club. Wak pa bo tambe ta den den e ambiente fiesta aki. I Adopt an Addict tambe tin su Bingo, ya, e ta hunto ku Bingo Aruba, pero riba un djasabra shete or di anochi. Djasabra shete or di anochi, dia 28 di òktober. I kinan bo ta kumpra bo bo ticket di bingo i bo tin chèns di gana plaka ku Bingo Aruba i bo ta sostené Fundashon Adopt an Addict. No lubidá. I e wikènt aki tambe ta bai tin e Spinfest aya na Palo Marga. Un ambiente total ku dreimenti outo i un desòrdu di otro mundu ku nan lo bai hasi aya na Palo Marga, hopi dushi ambiente ku spin, ku ku hende ta bafia auto, auto so so ta drai rond, e sin chauffeur, men un kos kompleto ku bo tin ku hiba bo yu i abo mes tambe bai mira. Limpi Limpi ta dia 21 di oktober, esei ta bira e siguiente, ta bira di kuater, i e ta bai ta na Marlboro Ballpark. No lubida, esaki ta pa bo benta bo sushi afó. Oxi Plus bo por haye aki den tur botika. Bo ta bebe dos cápsula mainta, dos atardi y e ta cuida bo, e ta kita tur tipo di problemanan di salud cu bo tin. Esey ta Oxi Plus. Na Hulanda bo ta bay riba oxiplus.nl y tambe bo por haya bo Oxi Plus trankil eynan pa bo usa na Hulanda si bo kier. Spirito Ta un komedia dramátiko ku ta bai ta dia 20 i 21 di òktober den Kas di Kultura. Nan ta warda bo, kumpra bo ticket for djawor i kaba na Superfood, Plaza Bookshop i tambe Kas di Kultura. Partido Raiz tin un fundraising. Sí, nan tin un fundraising i nan ta rifando un outo. Nan ta den preparashon, rekodando fondo i pa yega na esei nan ta rifando un outo eléktriko i bo tambe por sostené nan den esaki. I na kampion nan ta warda bo ke tu bai pa bo piska pasa buska di bo te ku tres ora i mei nan ta habrí. Nos ta bai ku un break. Hey Matilda, kon ba hañ'é? E ta bon sí! Hey Vito, kon ba hañ'é? E ta bon sí! Hey Sudi, kon ba hañ'é? E ta bon sí! E ta bon sí! Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Esta bon, bida ta mihó ku Digicel. Olala o, olala e, e red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil, super bon di servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Karibe komplete red favorito, no tin pa kompara. Olala o, olala e. Digicel, Aruba su red favorito. Rond mundo ta mira nan. Rond mundo ke mira nan ke Catra. My name is Inga Aruba MCB Live. I Lady Lamis. This is Lady Lamis, I love you. Directamente for di Africa, for di Poland Stunter 13. Pa prome bia na Aruba. Catra, Lady Lamis, Stunter 13. Los Sete Palo Marga. E mihó drivernan di Aruba tambe t'ei. Nan ta on on. Al Master. buska bo karchi na Citgo Kaya Grandi Boulevard òf na Esso Vai. Adulto 40 florin adelantá i na porta 45. Mucha te ku 12, 15. Spinfest Aruba ta invitá bo. Wak pa bo no keda afó! Hello, hello, hello Aruba, 14 and 15 October 2023. Bin wak mi. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry. Nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdicio di construccion reciclabel, green waste, desperdicio mezcla y bishita trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo cura y Aruba limpi limpi. Bo desperdicio ta bo responsabilidad. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente cas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla di un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkirí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. A ber exactamente un or mas 20 minuut, un or mas 20. Bera sendí te na Boneiru, no? Nan bai te Boneiru paso nos amigo Jairo Everts, Buchi Kunuku, awe den avion priva a yega Boneiru mainta, no? No, a compa trea DJ pone ba mi DJ. E cu su mama paso awe el a cumpli 49 aña di edad. 11 di october, libre ta! Awe di Hende bon! Awe ta fiesta di era tin nan na Candela Bonaire. den pipa. Candela den pipa, Buchi, masha pa bien awe, disfruta e dia, anto bo mesa. Prepara paso. Warda bolo. Mañan nos ta ei y djabièrnè nos ta den Kunuku ku nos amigunan pa nos saboreá un bon kabrito, brother. Pa bo sa prepará tur kos. Ke men ku ku awenochi tin fiesta di era na Boneiru, paso ta ta siman di regata no, ta ta tur hende ta na Boneiru siman di regata i Buchi Kunuku ta presente Tabay hasi tin aña wei. presentashon di buleria, di yen ambiente tabay tin bou Claudius Philips tambe si ku mi di bou, Ataniro Completo, tur hende ta ei. completo e koki tabay ta i nos tabay forma parti di e koinan tambe pa nos disfruta un poko dje ambiente ku tabay tin. Nos kolega Marco Espinosa i Theodore de Jong ta e abou kaba. Nan a bai na, nan a bai na, na kant di awa ei kaminda tin un bon pastechi. Kua e pastechi? Kua e pastechi Roy? Ai, ai, ai. Mi ta kòrda kon e me, pero nan ta E ta bini hasta pastechi di. Di kalkó. Di kalkó, ta bini pastechi di corn beef. Pero nan ta hasié e momento ei fresco. No ku bo ta yega en e kla, bo ta No yega bin purá, paso. No, bo tarda. Bo ta pidié, mi ta dal mi te, mi ta warda e e pastechi na kant di awa einan, anto ta fresco, fresco. Mane Buchi ta bisa kandela den pipa. E momento nan ta hasé i bo ta kome. Mi di ku mi di ku Buchi ku nuk yera, ey ruman, e e bo tin ku prepará kobo si mi kasá un ta kome kabrito ke men e ta kome galiña ke men nan tin ku bai hasi galiña tambe, pechi galiña tambe ke men e sa kaba. Awor Marco bo dal e pastechi o bo no dal e pastechi? Pa nos sa kon bo ta prepara y corda bon no e coi pastechi calcoi ta un bo por dal Marco pasobra na Peru bo sin conoce pastechi calco pe con no bay fe man bo ta comprende pa e no bay mas pisa cu bo forsa. Contami con bo ta handle calco y banda? Ay ta papiando si caba. Purba e tremendo pastechinan aki. Aha, si. Ok, paso nos tin un colega nobo cu nos ta purbando di bay den transmision. Mi no sa si mi ta den aire of no, mi no por scucha nada. Pero en todo caso, Patrick, si, mi a haya un oportunidad di purba e diferente pastechinan aki na E lugar yama Pastechi and More. Pastechi basta caro asina si bo compare cu e locual ta e prijs di dollar pa florin, pero naturalmente No bai sigur un ora si experiencia. Roman. Nos a guarda practicamente 25 minuut. Nos tabata pura pa bai un afspraak. Nos tabata pura pa bai un afspraak, anto nos a tarda 25 minuut, anto mi a haya e ora ei di purba un pastechi di carco, manera nan ta bisa aki. Theo a practicamente nami un tour Culinario na Boneiru. Pero naturalmente nos bishita na Boneiru tambe ta relaciona cu locual ta e parti di regata y nos a siguramente conversa cu un di e organisadornan cu ta e motor principal pa locual ta e regata aki na Boneiru pa aña 2023 cu ya caba ta drentando den su ultimo fin di siman. E siman aki tin diferente competencia di locual ta diferente Barconan di bela como tambe pa locual ta entre otro e festival musical cu ta bay tin e fin di siman aki. Pero laga nos scucha un poco mas di e organisador mes, Alicia a conversa cu nos y el a laga nos sa mas kico por spera e fin di siman aki. Ta caba nos weekend na Sorobon cu e parti di windsurf cu sunfish y nos ta bini awor aki na playa cu ta toca turno e ora ey pa yate. Nos tin sunfish, nos tin optimist, nos tin microboats. Tur eseinan ta bay tuma luga den e bahia di Kralendijk mañan djaweps, djabierne y djasabra. Awe ainda nos ta duna e partinan di e late registration, nos ta duna nan e chance for di dies or te cu cuater or djawe tardi. Dus ainda tin oportunidad pa inscribi. Foral nos tin yatenan ku a yega ayera lat for di Kòrsou, nan a kompetí for di Kòrsou bin Boneiru i awe nan ta hasi nan parti di registrashon pa nos por tin e totalidat awe mas atardi kuantu partisipante nos lo bai tin den regata. Nos tin un otro un tim ta hasi e parti di e festival ku ta den kaya parti anochi, pero djabièrnè nos tin un happy hour si dilanti kas di regata i nana nos lo kuminsá for di dos or ku agrupashon FMK. Tambe nos tin eso y tambe djaweps mañan nos lo anuncia ken ta nos sorpresa pa e djabièrnè den nos happy hour parti tardi. Mi ta haci un invitacion personal pa nan yega cerca nos. Mi kier gradici si nos tin algun participante for di Aruba den e parti di microboats, pero mi ta kere cu despues si nos lo haci e lazonan mas estrecho pa nos tin mas participante sigur for di nos hermana isla Aruba. Nos kier a invita tanto Aruba y Corsou y tambe foral nos pueblo boneriano pa bini disfruta di nos regata parti mahinta y tambe e parti anochi cu nos ta haci tur esakinan pa nos pueblo di Boneiru. Esey pues ta e un di e motornan principal tras di locual ta e Bonaire Regatta 2023. Patrick, sigur hopi expectativa Pa locual ta e show musical lo tin Buleria cu Claudius Phillips tambe aki presente, naturalmente tambe diferente otro agrupacionnan musical di tambe di Corsou como tambe di Boneiro y nos a bin comprende cu lo tin tambe un un presentacion sorpresa cu tin hopi expectativa pa haya sa ta ken ta e sorpresa aki cu lo wordo revela. E siguiente oranan. Dus ban scucha. Pero Patrick, prome cu mi bay dispidi pasobra awe nos tin diferente afspraak cu diferente politiconan tambe pasobra nos ke scucha di e Boneiro con a para pasobra tin rapport di locual ta e nivel di pobresa aki den Caya Grandi manera bo por mira e Caya Grandi aki ma bin tin eleccion ma bin hañe kibra na maart Patrick wak e patras di mi aki awo. Columbusstraat tambe a cuminsa ban di mart, pero Columbusstraat segun mi e ta yegando ey si, pero aki na Boneiro e manera bo por wak. wak ko ta hopi mas leu di ta kla aki. Dus ban ban mi no mi no sa kiko Boneiru hasi otro pero aparentemente nan si a logra keda kla ku e bon pida di e kaya grandi aki ku ta kompletamente kla. Ta e tram so nan falta di pone pero ya ban wak ki dia Columbusstraat keda kla i naturalmente no ban lubida di Palm Beach ku segun e poko dia awa yobe ya kaba ta tin un pisina olimpiko na Palm Beach. Mas ku e kaminda nobo Marco tin un dicho ta bisa ban Boneiru ban kasa un beke men kidou bo bin kasa Aruba ruman kuida bo kurpa i bai suave ke kalko. Hesus e. Bai poko poko Marco. Marco bai poko poko danki pa e pase bek for di Boneiru pa Aruba nos koleganan ta presente nan pa sigui e desaroyonan aki di Boneiru di serka. Completo completo. Nos ta fe rond tur caminda nos ta presente pa asina unda cu tin Rubiano binticuatro ora ta ey claba manera bolo preto na bruid. Nos ta bay continua shownan awe nos tin cu felicita Silvia Tromp. Silvia Tromp a haci 66 aña. Silvia Tromp Ta un fiel oyente, e ta un pensionado di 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 post y ainda ta trahando. Holo. E ta yuda su yu, si, en lugar di bende pies y auto kinan na na solito. Y nos ta manda hoy pabien, e ta un persona cu ta traha tambe na Radio Boguia cu su mariachi etcetera. Y nos ta felicit'e awe cu su 66 aña di bida. Hopi salud pa bo. Tambe. Mi kier a pone esaki pasobra na Paradera, Cero Lopez, Cero Lopez, Paradera tin dos kachó pèrdí ya for di fin di sèptèmber. I doñonan ta preokupá ta buska. Ta trata aki di Cooper i Spike. Cooper i Spike. Fin sèptèmber nan ta pèrdí. Falta un potrèt mas. Esei ta e otro, si, e Cooper i Spike nan ta pèrdí den e área di Cero Lopez, Paradera. I si abo sa unda i ken of kon den ki área nan ta, esta Cooper i Spike, por fabor tuma kontakto ku 593 03 23. 593 03 23. Ta trata aki di un kachó, segun mi un ta manda semi pitbull, e otro Ta e fila y e doño ta preocupa y nan mester ke sa di su cachonan, nan e no sa con e cacho a bay disparce, pero si abo sa abo wak nan, por fabor yama 593 03 23 den e area di Cerro Lopez y banda Paradera y nan ta caminda cu e cachonan tabata ta y banda nan cachonan ta biba y nan no ta mira nan mas. Nos a sigui paso e cu e raft aki tin. Tur hende preocupa e asunto di firmamento cu interes halto cu ta bay costa placa di pueblo, costa pueblo riba 30 miyon extra. E ora bo gobierno haci con aki ta mane cu otro, nan ta coy loco no, ma nan ta mane nada. Nos no ta nada pag'e. Nan sali for bo saco, bo no ta worry. Nan ta bin dal bo medida despues, nan ta worry no. Ey, nan ta faya, pueblo ta paga. Y pueblo ta contento. Danki pa tanto medida. Pero nos a papia awe mainta ta tin conferencia di prensa. Mi no ta sigur si esaki ta awe, no? Mi sa make sure cu esaki ta awe. Pero ta tin conferencia di prensa di gobierno di Aruba, minister president. Awe mainta ocho or a dirigi su mes na prensa local. Ayera tardi. Despues Shetor a saka un video e i Ursula Arends pasobra pa mester ta medida ta bin kinan e di ku Ursula para bo kinan pa nos want'é huntu bo ta komprende na hulandes nan ta bisa samen uit samen thuis ke men niks van ik wij samen para ban di mi ki pa Bin chupa e koki tambe huntu ku mi. Ursula para ban di mi pa ora sla kai nos tum'é huntu ma riba ku mi amigo Geoffrey Wever si di ami no. Laga mi leu, laga mi leu, Ursel, tuma e corona aki boso, pa boso e ta, handle e. Paso, mane mi splika e koki shen bia, bo por ta gel, bo por ta berde, bo por ta blou, bo por ta kora. Kua partido bo desea? E partido ku bai den bo sako, e partido ku hinka su kurpa den bo kartera, ta e partido ku nan ta kastiga. Kual sea kual partido ta. I hende ta fiel na mep, fiel na avp, fiel na Accion 21, fiel na mas. Esun ku pone medida, bo ta paga e lus, bai bo kas. Ta p'esei bo tin ku zòrg pa bo no yega na medida, pasobra bo tin ku goberná na drechi. Pero awor e hendenan aki bin ku medida i pober Ursula no ta gèt ku no ta no ta honor minister presidente duna awa ta para banda di dje. Mm-mm! Ta loke el a bin buska bo ta pa ora e sla bin. Nos por share e, ta manda mi amigo Tyson Cruz di bisa, share ko, ke nos a share e. e mal nòmber, share e palo. I esei el a hasi yere, pero nos a puntr'é si ta responsabel, Minister President, si ta si ta responsabel pa bo pasa mas di 30 miyon florin pa e pueblo aki paga djis pasobra abo no kier supervision financiero. So pueblo kier. Tur encuesta cu 24 ora haci, pueblo kier. Noticia Cla tambe haci un encuesta, pueblo kier supervision financiero di Hulanda. Pero abo no kier e. Anto ta hustifica pa henter pueblo tin cu paga pa bo kier? Esaki lo contesta nos. Ultimo pregunta. Con ta hustifica un tasa di interes asina halto djis pa evita un supervision financiero? Nos no ta evitando supervision financiero. Mi ta sigur cu bo a yega tende di CAFT. Bo ta conoci cu CAFT? Wel, CAFT ta nos supervision financiero. E ta ei caba desde aña 2015, cu ta e aña cu gobierno e tempo ei a bay di acuerdo cu e ley di LAFT y a bay di acuerdo pa CAFT bin. Dus nos tin supervision financiero caba. Ke meniora e statement ku bo ta hasi kon ta hustifiká un interes haltu pa evitá supervishon finansiero? No, esei no ta korekto. Nos tin supervishon finansiero, nos ta kere den supervishon finansiero. Henter mundo tin supervishon finansiero i Aruba lo keda ku supervishon finansiero. Es mas, nos a hasi propuestanan pa nos mehorá nos supervishon finansiero. Ke men einan no tin niun diskushon entre Aruba ku Hulanda. Supervishon finansiero t'ei i e tin ku keda. E diskushon ku tin entre Aruba ku Hulanda ta Den ki bachi bo mester bisti e supervision financiero? Hulanda ta bisa nan kier den un ley di Reino cu ta mas halto cu un ley local, un landsverordening. Nos ta bisa ok, pero bisa nos pakico. Pasobra na e momento cu bo coge algo asina fundamental di nos parlamento, cu nos ta paga 21 parlamentario pa controla gobierno di Aruba. Awo bo ke kita e tool mas importante di nan cu nan tin awo pa controla, pone den un organo di Reino. E ta un paso hopi importante. Ademas, bo ta pone den man di Reino Ku ya kaba Reino tine pa Kòrsou i Sint Maarten. I e no ta funshoná pa Kòrsou i Sint Maarten. Evaluashon ku propio Algemene Rekenkamer a hasi ta bisa ku Kòrsou i Sint Maarten e lei aki di RFT ta stroba nan kresementu. Ken bo ke kita algu ku ta funshoná pasobra Aruba ta kresiendo, no ta bèrdat? Nos a rekuperá. Kòrsou ku Sint Maarten no. Bo ke kita algu ku ta funshoná na Aruba? Bo ke pone algo na su lugá ku no a funshoná unda bo tine e kaba. Anto nos a puntra nan, ok, splika nos e ora pakiko pa nos komprondé. Pasobra si nos komprondé otro, nos por yega na otro. E úniko argumento ku nan ta duna ta e argumento ku Aruba por kambia e lei lokal aki unilateralmente. Nos por lanta un dia loko òf bin un gobièrnu ku no ta responsabel ta bisa mi ta kita efe mesa, mi ta kambi'é. Esei ta nan miedu. Sorry, si e ta Rijkswet, na bo no por hasié, bo mester in Hulanda pa kambi'é. Pero happens to be, da la casualidad, manera ta bisa, cu e ley aki di LAFT, na 2015 ora el a wordo aproba, entre gobierno di e tempo di Aruba y gobierno di Hulanda, nan a acorda un protocol banda di e ley. Den e protocol di 2015, e tempo ex minister president Mike Eman a firma cu e no ta bay cambia e ley sin aprobacion di Rijksministerraad prome. Ke men ni cua loco tin ki na Aruba mañan despues cu nos sali for di gobierno, ningun hende por cambia e ley einanan unilateralmente pasobra tin e protocol aki. Nos a splica Hulanda esey, e siman aki ainda, ma bisa nan e e protocol skibi na Hulandes, e ta ley cu nos tur a studia, ami tambe a studia na Hulanda, mesun scol cu nan, mesun buki cu nan, ke men anto nan ta dun'e un otro interpretacion y riba esey nunca bo ta Komprondé di nan kiko ta eksaktamente nan problema. Pasobra si esei ta e problema, por tin otro manera pa bo yega Roma. Manera ta bisa, no? Tin otro kaminda pa bo yega Roma. Esei tin nos dividí awor akinan. Pero nos ta na mesa, nos lo sigui papia di e tema einan. Pues si ora pa kontestá bo pregunta, sòri ke ta ta asina largo, nos no ta kontra supervishon. E raft no ta bai duna nada mas na supervishon tampoko. Ayera mi ta referí na profesor Nicolai, miembro di Eerste Kamer di Hulanda. El a bis'ele na manera, bisa hulandes krioyo, El a bisa Hulanda tin un dikke vinger in de pap kaba na Aruba. I e raf no ta bai duna Hulanda un langere vinger of un dikkere vinger, anyway mi no sa komo ta bai bisa esei. Pues e no ta ta djis e bachi. Anto si e bachi mester bin pa pa un argumento ku no ta valido bo ta komprende ku Aruba tin problema kuné. Dus nos no ta jaknikkers, nos sa kiko ta importante pa Aruba, nos mihó ku tur hende sa kiko ta den interes di Aruba. I p'esei nos ta para riba ku nos kier sigui den e kaminda ku nos ta bayendo, lokual ka traha. Pakiko bo tin ku kambia un winning horse? Aruba ta e úniko pais den Reino, kolega Bisele, ku tin surplus. Aruba ta e úniko pais den Reino ku tin kresementu impreshonante. Aruba ta e úniko pais den Reino ku tin desempleo ta bahando. Pakiko bo ke kibra nos? Esei ta e pregunta. problema Único pais den Reino den tur cos bon, pero ke tu bay medida ta dal e pueblo. Imagina. Pero, pero señora, tin bia mi, mi, mi ke puntra señora algo. Ku tur, ku tur, tur respet. Honestidad. Ku tur respet, tur honestidad. Dunando bo tur respet necesario. Señora, ora bo papia koni, no? Tin bia bo no ta wak e video bek. Djis pa bo, pa bo skucha bo mes i mira bo mes kiko bo a papia. So, paso tin ora mi ta sinti ku ta un robot ta papiando of e agencia di publicidad ku bos ta paga pa duna conseho ta skibi un kos pa bosnan lesa for di un pantaya. Paso mi mi bo tabata bo tabata lider di mep ora Rocco Chong i Adi Thijssen a purba nek Hulanda ku un amienda. Bo tabata lider toch? Bo tabata minister president toch? Ke men kiko bo ta papia? Kiko bo ta papia ora bo bin bisa, No, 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 Aruba ta mihó, Aruba ta ke. Sí, pero kòrda bisa ku entre Kòrsou ku Sint Maarten, Aruba tin e e debe di per GDP mas haltu tambe. Esei bon ta bisa. Kòrda bisa ku Boneiru, manera nan ta bisa wori, ta mihó pará ku nos, ku tin mihó kondishon sosial ku nos. Pero no, ah, nos ke Hulanda, hey, kontra na Kòrsou, kontra na Sint Maarten. Awor, kiko ta bo problema pa bo firm'é? Si bo mes ta bisa e no a funciona na Corsou ni Sint Maarten, awel kita bo problema. E no funciona na Aruba ahora tampoco, pero nos ta haña sèn na un interes reduci, anos ta haña placa pa inverti. Awor pa bo orguyo, bo orguyo falso di politico, henter pueblo tin cu bay paga, henter comercio tin cu bay paga. Anto nos tin cu keda keto paso ya, ta minister president. No. E tempu a pasa. Awe bo ta minister president, mañan bo ta un abogado. Pero bala ke un debe atras Pero bala ke debe pa nos sin. I nos tin ku bai lucha kuné. Pasobra bosnan politiko ta pasahero. Awe bo ta minister president, mañan bo ta nada. Nos ta mira den pasado. Awe bo ta manda, djabièrnè tin elekshon, bo partido a pèrdè, djasabra bo shofèr ta keda sin kohe bo telefòn pa hiba bo entiero. Pasobra bo no ta minister president mas. Bo ta yama komisario di polis ku bo telefon, bo ta yama hendenan di senso, bo ami wak e resultado di elekshon ni koe bo telefon mas. Pasobra bo no ta minister president mas. Asina ta bai den politika. Ke men e style ku bo ta papia, bo tin ku komprende loke bo disidi awe tin reperkushon pa mi yu mañan. Anto esei bo tin ku kòrda. Pasobra e koko bo sta hungando ku Hulanda aki ta un power play. Power play ku plak di pueblo. Anto esei ta mi doló. Pasobra si bo ta hunga ku bo sèn, no ta problema. Hasi kiko bo ke, señor, ta di bo e plaka ta. As a matter of fact, boso i boso famia tin hopi plaka, klaro. Mare boso por a yuda Aruba ku tur e plaka ku boso ta gana den gobièrnu di mep òf durante ku mep ta na mando. Mare, pero bo no sa hasi esei. Bo sa enrikesé boso mes, bo a enrikesé bo tata. Mand'é trabou mientras abo ta minister president, abo ta minister di energia. Bou bo ministerio. Bou bo ministerio, bo tata ta handle web, Elmar, utilities, tur. Strika. Hasta pa duna un karta apoderando nan pa Bo handle. tata ta kobra gobièrnu pa manda WhatsApp pa Anthony Ruiz. Di un ofisina pa otro. Mane, Speed tin ofisina ki den bintikuater ora, Pet tin ofisina. Un porta. Speed ta mane, Shen bintisingu florin. Den, den, si ta, si ta nos mester a cobra asina aki, nos tur dos ta millonario. Nos ta henter dia driba WhatsApp. Nos no ta millonario di manda WhatsApp pa otro. Bo mester despues di tal ora anochi asina mi ta manda e plan of unda. I ta cobra. I mi ta cobra e shen bintisingu florin, shen sinkuenta florin. Pues ta fácil pa bo enriquece bo mes. Oh, tremendo. No, no. Anto despues bo ta bin bisa, ami a bisa nan no traha cu e bufete di mi tata, pero nan no ke tende di mi. Ah, Pero bo bon. mes traha cu ne. Bon, bo ta bon, señora, bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon yu, bo ta bon yu. Ta con Xiomara bisa, halsa bo mama y bo tata. Asina skibi den Bijbel. Den Bijbel no a skibi enriquece bo mama cu bo tata. Cu placa di pueblo. Cu placa di pueblo. E ke men, halsa bo mama cu bo tata, pero cu bo sen. Bai na bo mami bisa, Mami, m'a kobra un extra we. Tuma, bai kasino kuné, mami. Bai, bai kome kuné, bai keiru kuné. Esei ta halsa bo mami ku bo tata, ku bo sèn. No, bo ta kohe plaki pueblo duna bo tata. Anto e minister di finansa, beke para bo, ta bai den staten bisa, No, e, e Bijbel mes ta bisa bo di ku halsa bo mami ku bo tata. E nivel, e nivel. Pero bo por spera mas di minister di finansa, pasobra di finansa e no ta komprende nada. Di kultura kisas. Pasobra e ke ta reina. Bo ta kòrda kada bes ta ke shèrp. Pero di finansa, mm-mm, gaat niet. Pero en todo kaso nos a skucha mas trempan señor Miguel Mansur ku komo oposishon su opinion riba henter e asuntu aki di e raft etcetera i òf e fiansa, e covid lening i e nivel, e tasa di interes. Na e okashon aki nos tin den studio señora Gerlin Cruz. E ta miembro independiente den Parlamento di Aruba. Tambe ta sigui e asunto aki hopi di serka. Señora Cruz, bo prome reakshon despues di e firmamento ayer anochi? Bon tardi na Speed, Patrick, masha danki pa e oportunidad. En berdad Patrick, mi ta kere un topico cu pa varios luna caba nos ta bezig ta discuti, mi ta kere un topico cu a impacta tambe hopi y a demostra tambe e maneho cu e gobierno of e forma cu e gobierno aki ta maneha pais Aruba. Si mi sinta kinan y mi scucha e declaracionnan un rato pasa di e minister president di awe mainta, bo ta keda gewoon babuca pa scucha cu Aruba tambe, el a lubida di bisa na final di su declaracion cu Aruba ta e unico pais tambe cu tin un minister president cu por gaña pueblo asina na e forma aki sin ningun berguensa. Paso e realidad ta cu e mes ta esun cu a hinca nos den e situacion unda cu nos ta awe. E ta bon pa refresca e memoria di e comunidad aki cu diestres di november binti binti Minister President Evelyn Wever-Croes a manda e carta aki pa señor Adi Thijssen, e tempo ei presidente di Parlamento, pa informele cu el a yega na un acuerdo cu Hulanda. Anto cu el a firma e acuerdo y el a bay di acuerdo, manera e ta bisa den e carta, De overeengekomen Rijkswetten zijn Rijkswet Aruba Financieel Toezicht y e tempo ei ainda tawata tin riba mesa pa bin cu un Rijkswet pa locual cu ta e coho. E ta increibel pa awe scuché bisa cu den e overeenkomst cu el a firma ayera, e ta manda un carta pa biaha aki pa señor Vrolijk y e ta bisa tres aña despues, pasobra november aki un luna ta tres aña cu el a firma, e ta bisa hiervoor, dus pa locual cu ta e Rijkswet Financieel Toezicht, is er nog geen draagvlak in het Arubaans Parlement. Ke men e no ta carga sosten den Parlamento di Aruba pa locual cu el a firma p'e november binti binti. Awo, Speed Patrick e pregunta ta con por tin gobierno ainda? Con e por tin un fraccion cu ta den Parlamento sinta cu ta sostene of ta sostene gobierno ainda? Paso el a hisa bela lanta bay Hulanda bay firma un raft, acorda cu Hulanda sin consulta e tempo ey cu Parlamento. Imaginabo. En tawata tin un aprobacion di Parlamento, pero el a bay firm'é ke men awe e ta bin bisa si nos ta paga 21 parlamentario pa controla e gobierno. Ki control tin? Ba ba bay haci hisa benta mara Aruba na un raft, Scondi, scondi awe na bay. tres aña despues bo ke bin bek anto hunga emocionalmente cu bo votadónan? Bisa nan ku Raf ta bai ku e outonomia. Ta ba entregá outonomia. Ba entreg'é kaba. Kiko kiko mas bo tin di diskutí? Awor abo kier hunga hasi uso di bo frakshon, hasi uso di bo parlamentarionan, anto manda un karta awe mainta na Parlamento djaruba bisa, Pasobra mi no tin sosten di 21 parlamentario, ainda mi por keda kla ku negoshá e raft. No, aba hinka bo mes aden, ba hinka pais Aruba aden, anto awor aki nan bon sa kon pa saka bo kurpa pasobra bo tin miedu ku politikamente bo ta pèrdè sosten di bo achterban. Pasobra kon bo ta bai bende na bo mesun partido ku abo ta esun ku a entregá outonomia ku segun bo famia a bringa p'e? Den pasado. I kiko Aruba ta biba kuné awe? Pasobra kiko el a firma ayera presisamente? Den e raft, Hulanda ta bisa, meskos ku ora bo ta bai banko, bo ta hasi un fiansa pa un kas, pa un outo, bo ta haya un kantidat di interes ku bo ta paga. Den e raft, Hulanda ta bisa, Tende, awor akinan bo ta bai djakuerdo ku e raft i mi ta bai supervisá bo mihó finansieramente. Pasobra bo tin mester di miho control, pasobra ni kico cu nos haci ni cu tin CFT, e situacion di Aruba, goederen en diensten, cada begroting cu bo presenta, ta mas placa bo ta gastando. Ke men, bo ta keda fia y bo ta keda gasta mas. Anto, con unda unda nos ta bay para? Pasobra despues bo ta haya minister ta post riba Facebook cu Aruba ta draai riba un turismo di 4.5 biyon, ami no sa ken ta sinti e beneficio di esey, pasobra te awor aki nan ta medi de so Aruba ta wordo introduci cune. En todo caso, E ta sali ayera manda firma un leenovereenkomst. E ta manda un karta wema inta na Parlamento di Aruba ku un kopia di e leenovereenkomst di kiko e ta bira. E 3.2% ku e por haya den raft, no e no ta kis p'esei, e ta bai pa un 6.9%. Esaki ta e lening ku el a firma ayera den oranan lat di anochi pasobra ora kel a tende ku hulandesnan a laga sa ku awor ke nos ta bai wak si nan no firma awe tardi ainda Aruba ta den default anto nos ta bin tuma beslag. Mi ta kere la haya miedo ku nan ta tuma beslag riba e gabinete bai ke ministersnan tambe wak si nan ke paga e 30 miyon ku nan mester paga of ku pueblo tin ku bai paga si e no akorda un raft mas ku Hulanda. En todo kaso, e ta manda e leenovereenkomst, anto esaki ta lokual ku ta resultado. Esaki ta e overzicht di pago ku Aruba ta haya. E akuerdo ta duna indikashon ku pa otro aña òktober, dia nuebe di òktober nos tin un deadline pa paga e promé bedrag ku ta a base di e overeenkomst ku el a kabi firma ayera pa 20 aña na 6,9%. Ora bo wak bon e betaling ta 108 mion, e rente, dus e interes di 6,9 ta 63 mion. So Aruba no tin plaka pa invertí den enseñansa, e no tin plaka pa invertí niun kaminda. Pero ayera e por firma sí pa 63 mion por wòrdu pagá na interes, pasó E ta perde autonomia ku e mes a entregá kaba dos aña pasá, tres aña pasá. Anto e aflossing mes ki men di e 108 miyon ku nos ta paga, 45 miyon so ta bai pa kita debe. Tur e resto ta interes. Anto esaki el a firma pa 20 aña largu. Pero ta keda si ku ainda ta bai negoshá i e tin te ku un di desèmber pa wak si e ta yega na un akuerdo ku Hulanda pa tòg firma e raft. Anto e ora mi ta puntra mi mes, paso. E ta bisa ku e no ta bai firma e raft, pero el a entregá un presupuesto pa 2024 na Parlamento di Aruba tres siman pasá, òf no, un di sèptèmber nan a Promé entreg'é. sèptèmber, sí. Nan a entreg'é na tempu, pero el a traha e presupuesto kompletamente basá ariba e interes tòg di e raft. Ke men e presupuesto di 2024 di Aruba no ta basá riba e 6,9% ku el a firma ayera p'e. Ke men den e presupuesto ku el a presentá na nos, el a begroot Si mi no ta ekiboká 32 miyon pa interes. Pero awor e interes ta dòbel. Ke men ba entregá un presupuesto 2024 kompletamente fiktisio, pasobra e sifranan no ta real. Bo ta manda ami komo miembro di parlamento hasi bo pregunta riba un presupuesto ku no ta bai no ta kuadra, pasobra mi a entregá pregunta, nos tur 21 mester a entregá pregunta siman pasá. Nos a analisa full un begroting cu na final di dia no ta e begroting real tampoco paso awo el a firma draai firma ayera un 6,9% cu si e no yega na un acuerdo cu Raf prome cu un december esey nos mester bay paga cu ta costa nos rond di 70 miyon na interes. No esey so, e manera cu el a presupuesta e begroting otro aña esey ta bay duna nos un surplus di 1%. Anto asina e ta den liña ku Hulanda pasobra e akuerdonan ke tin ku Hulanda ta ku mester bin ku un surplus. I e 1% di surplus ta otro aña. Awo, mi ta puntra mi mes, ba firma e 6,9. Bo no yega na un akuerdo ku e Raft. Bo tin un begroting e ora e otro aña ku tin surplus tampoko. Anto e reki ku Hulanda e bisa bo, ah, p'esei bo no ke supervishon finansiero? Claro ta p'esei bo no ke supervision financiero. Pasobra bo ta haya un minister di husticia, señor Chong, ta pidi otro aña dje 5.5 miyon extra pa su ministerio. Anto Raad van Advies ta puntr'e, Pakiko? Pasobra bo no ta splica pakiko. Pakiko goederendienst, pakiko gasto di gobierno, pakiko gasto di bo ministerio ta bolbe pidi, bo ta bolbe pidi of ta bolbe subi ku dje 5.5%. Esei ta e problema. Supervision ta un kos, pero transparencia ta e otro. Pasobra tanten ku bo no tin e transparencia i pueblo no por wak en berdad unda tur su plaka ku bo ta bin ta ranka for di dje. Mas aña pasá so nos a sera na 300 miyon extra di belasting ku nan a kobra pueblo desde 2017 te ku aña pasá. Imaginá bo kuantu nan tin awor aki nan extra ku tur e introdukshon di e medidanan ku nan a bin kuné e ultimo un aña ku e nieuwe belastingstelsel. Anto bo ta puntra bo mes dikon Hulanda ta bisa bo tende ki ami no ta konfia bo anto awor aki nan bo ke supervishon nos ta bai mare den un rijkswet. Despues mi ta skucha un rato pasá den e mesun deklarashon di Mainta ku e ta bisa Ya, motibo ku Hulanda no ta kere ku nos por akordá tur kos den un lei na Aruba mes, den un landsverordening, ta pasobra, ya, nan por kambi'é eenzijdig. Minister President, señora Kroes, e a duna un konseho positivo den Parlamento di Aruba na 2018 ora ku señor Chong i señor Endy Kroes a trese un moshon pa hasi kambio den e landsverordening ku tawata tin kaba. Anto ku e moshon ei el a duna un positief stemadvies. Ke men ki ta kere ku Hulanda ta lubida ku ta e mes a hunga ku Hulanda? Ku ta e mes a bari e landsverordening fei mesa? Unda bo ta kere? Ma nan ta bisa unda Hulanda ta haya su konfiansa? Den e gobernantenan e ora. Pero nos kier awor aki nan usa emocion di votadónan, argumentá ku e palabra autonomia ku e mes a entregá kaba praktikamente, awor e ke skonde tras di bisa ku parlamento no ta duna e sosten, Ku Hulanda no ta kere pasobra òf Hulanda en todo kaso no tin konfiansa paso por bin ku kambio den un lei di Aruba, dus den un landsverordening, p'esei mester bin den un Rijkswet. E ta inkreibel ora bo skucha deklarashonnan di un prome minister di Aruba ku ta kontradesí tur su aktonan, paso esei ta loke ku a bin ta pasa tur e añanan aki. Bisa un kos, hasi un otro, bisa algu den prensa, no marele schriftelijk niun kaminda, purba tene tur hende wowonan of kurason kontento pero no ta kumpli ku nada i al kontrario mara Aruba den un situashon ku bo ta puntra bo mes esaki ta lokual ku Aruba meresé? Esaki ta lokual ku e futuro di nos hobennan, yunan, esaki ta lokual ku nos kier laga atras pa nan? Pero tin un diferensia Patrick ku Speed, tin hende ta wòri. I tin hende no ta wòri, no tin kuenta ku nada. Nan ta einan pa ta einan den un situashon pa nan en todo kaso ya hopi bon, anto pa pueblo anos ta paga pa nan ta einan. E ta inaseptabel pa wak ku un minister por trese argumentonan asina aki dilanti asta Mi ta wak den e di dos pagina di e karta wi mainta ku el a manda na parlamento, e ta skonde tras di e politikonan hulandes. E ta bisa gewoon ku dor di su negosiashon ku Hulanda ta wòrdu kontinuamente strobá dor di Nederlandse bewindvoerders, pasobra nan ta hasi verkeerde en onterechte uitlatingen. Pero, nan ta strob'é di onderhandel, pero ayera tur su frakshon, Tur su ministernan a subi un video riba Facebook di Professor Nicolai cu ta Eerste Kamerlid cu segun nan e a sali na defensa di Aruba, dus p'esey nan no ta bay firma e Rijkswet y p'esey nan tin cu firma e leenovereenkomst. Ke men ora ta cumini bo pa usa un politico Hulandes cu a papia na bo fabor, esey ta bon, pero den e carta wey mainta na Staten bo ta bisa no. Tur e hulandesnan ta strobando mi onderhandeling. Kua onderhandeling? Aba firma yu hende ta stroba bo. Kua parlamento pa kontrola bo? Si e parlamento ta kontrola bo di bèrdat, desde ku bo a firma òf promé ku bo a bai Hulanda firma tres aña pasá, nan a bai kas. Nan ta bisa bo, ami por tin mi konfiansa di bo promé minister òf lider pasobra Ba bai, ba hasi loke ku abo kier a hasi, bo ta ta tin aprobashon di nos. Pero awor si bo ta bin buska aprobashon di nos pa bisa òf skonde tras di e parlamentarionan, bisa ku no, mi no tin sosten mayor den parlamento di Aruba pa lokual ku mi ke hasi. Sumamente preokupante e echo di kon Aruba di momento aki ta wòrdu manehá. Sumamente preocupante e hecho cu bo ta hunga cu placa di pueblo. Pasobra bo ta bisa mi ta cumpra dos luna mas pasobra mi a laga e caminda habri pa sigui negocia cu Hulanda. Mientras tanto locual cu bo a firma caba, tanten cu bo a firma un un papel esey ta locual cu ta conta. Pasobra awoki te binti aña aki tin riba mesa firma. Awoki bo ta bisa no, mi tin dos luna mas pa sigui negocia cu nan pa wak si mi por haya e raf tog. Bo ta haya raf tog, pero si. Si bo no haya raft mes, ta ken ta bay sigui supervisa bo na e forma aki? E parlamento, e fraccion, e mayoria di coalicion no ta controlando bo. Mi ta sigur e dje 5.5 miyon aki cu extra cu ta wordo pidi di e minister di husticia, e ta haye! Hasta 0.4 miyon pa Bureau Cannabis, el a biba bek. Bureau Cannabis t'ey bek. El a aparece, anto awor nan ta bay haci controle di invoering di verpakte medicinale cannabis. Ke men nan ta aktivo. Raad van Advies ta puntra, pero ama kere ku e birou kin ta eksistí mas. Pero awor ta pidi mei miyon p'e. Nan mester otro aña mei miyon pa Birou Cannabis, dje 5.5 miyon pa Minister di Hustisia. Raad van Advies ta puntra señor Glembert Croes kon por ta posibel ku bo ta bisa bo ta bai habri e refineria. Dus e ta papia di ku otro aña ta bai habri refineria den e begroting. E ta bai habié, anto den un otro zin e ta bisa, pero tambe nos ta bai hasi un traspaso di refineria pa duurzame vriendelijke energie industrie. Anto Raad van Advies ta bisa, pero kiko kiko bo ta bai hasi anto eigenlijk? Pasobra bo por habri refineria, anto bo ta herbestem e tereno tambe. Ke men no tin pia, no tin kabes, manera nan ta bisa na papiamentu krioyo. Gewoon hisa benta, pueblo ta paga, anto e mas decepcionante ta ku e dirigentenan den posishon di mas halto na Aruba ta durf bin den prensa hasi komo si fuera ku nan no sa di nada, sino ku ta nan ta kousante di tur kos, ante pueblo efo tin ku para wak, tin ku paga poko poko pa tur e konsekuensianan. Mi ta konbensí ku Aruba meresé un maneho hopi mas mihó ku lokual ku nos ta bibando kuné pa último sinku, seis añanan. E ta tristo pa trese dilanti i hopi biaha ta bisa, okey, pero pero kiko si e ora? Paso. Mi no ta kere esaki ta manera pa a onderhandel ku Hulanda. No bin bisa mi bo no kier supervishon, pero kòrda, ba haya dos aña e lening bo no mester a pag'é, sero interes, ba pidi un verlenging un aña i mei mas, bo no mester a pag'é. E aña aki ba kuminsá onderhandel ku Hulanda ku ami ta kere ku tin sierto kosnan den e raft ku mester purba negoshá, sí. Por ehèmpel, nan ta bisa si bo spar 30 mion, si bo firma e raft bo ta spar 30 mion na interes. Hulanda ta bisa den e raft e 30 mion ei solamente pa por us'é pa baha e gastonan di gobierno, dus di di fiansa, di schuldreductie. What about por ta mester purba convence Hulanda cu ya, e e mi lo kier parti di esaki pa mi por inverti den mi pais. Hulanda a hasta bis'el, tende, mustra mi bo necesidadnan, haci un doorrekening, dus haci laga IMF of un Un organo halto, manera IMF of Centrale Bank, hasi un doorrekening anto entreg'é na mi dia ocho di sèptèmber. Ta hasi pregunta na Parlamento na Minister President. Unda e doorrekening ta? No ta haya un kontesta. No a haya un doorrekening pa wak. Dus no ta interesá tampoko pasobra si hasi e doorrekening anto doorrekening mustra ku e raft ta na fabor, dus e doorrekening ta na fabor di un raft, e ta hinká su mes den un skina. E realidad ta, Patrick y Speed, mi ta mi ta spera cu na final di dia pueblo, comunidad, vooral den e caso aki mi ta bisa toch e comunidad profesional, hoben, mayornan, tur realisa nan mes kico nos ta bibando aden y ki tipo di hende ta manehando e pais aki. Cu tur respet, pero E e ya no ta aseptabel mas ku nos tin ku keda tuma esaki. Aruba awor aki nan tin ku tuma desishonnan importante, desishonnan ku na final di dia no ta bai kosta pueblo mas plaka. Aruba mester invertí den e e aparato gubernamental. Nos ta bai haya un presentashon djabièrnè awor di her. Inrichting di e departamento di gobiernonan, mi no sa kiko ta e idea, awoki nos ta bay scucha, tin prestatie management etcetera etcetera, ki dia nos ta inverti daadwerkelijk cu nos por haci cu e aparato ta funciona optimal, pero tambe cu nos ta bay inverti economicamente. Si nos wak eyfo, mi ta ta tin algun gesprek ultimo cu algun studiante di scolnan, Patrick, cuanto hoben Nos no sa di nan paradero, nan ta kita for skol, nan ta drop out. Kiko nos ta bezig ta inverti den dje p'e futuro dje pais aki? Esei ta e pregunta ku awor aki nan si bo wak bon ku e 32 miyon aki ku nan no ta wòri pa pueblo paga i nan ta preferá di pag'é na Hulanda pasobra supuestamente e no a entregá outonomia ainda mientras ku el a entreg'é kaba ta hunga ku plaka i sentimentu di pueblo diariamente. Esei ta e realidat tristu ku nos ta biba den. Awor Gerlin bo ta bisa den e caso aki cu manera cu e cos ta awor no ta bon y pa pueblo mira cu ta ken ta gobernando y con nan ta gobernando e pais. E alternativa Gerlin Cruz con leu bo ta? Masha danki pa e pregunta Patrick, un pregunta cu mi ta haya diariamente. Patrick mi ta bay ta hopi honesto, hopi consultacion, hopi ya. Gespreknan manera ta bisa ultimo lunanan y na cierto momento bo ta yega na un cruzada cu bo tin cu tuma e decision con bo ta sigui dilanti. Cu mi ta sigui den politica esey ta definitivo, mi no ta bay laga politica y mi ta poco poco inclinando mas pa inicia un organisacion nobo na Aruba. Men bo no a bisa yes? No bisa yes. Un hende bai na rudia ku e renchi. Pronto lo bo bai na notaris anto of bo bai gaba? Nos ta den proseso di konsultá i ohalá ku pronto mi por anunsiá ofisialmente kiko e futuro lo bira, pero mi ta kere sigur i mi ta konbensí ku Aruba Tin necesidad y Aruba tin espacio pa politiconan cu mi ta kere por ta hopi mas integro y cu tin stimacion di berdad pa e pais aki. N'e forma aki Aruba no por continua mas, esey ta e realidad. Y mi ta hopi decepciona pa mi wak declaracionnan manera cu mi a wak awe mainta y Aruba mester papia ora ki nan di kico ta bin dilanti, kico ta bay, kico nos tin cu bay haci pa e futuro dje pais aki. Cu nos tin hopi reto, Aruba tin hopi reto, pero ya n'e cierto momento si mi wak loke ka sosode entre ayera cu awe no ta aceptabel mas. Ben, ya awor ki bo ta bezig caba tambe, awor i ta papiando cu hende. Si ta e stap Mi ku ke ta, tuma. mi ta hibando kombersashonnan, sí, mi ta trahando mesun duro manera ku mi a traha semper, manera mi a bisa mi ta inklinando na esei. Ultimo kombersashon nos a tin ku señor Miguel Manzur, ora nos a puntr'é kon el a el a hasi bo un proposishon públiko i su su argumento tabata ku si bin muchu partido bo ta bin versnippering di voto i bo ta bai tin hopi mas restzetel ku probablemente lo lo kumbiní e partidonan grandi en bes di partidonan chikitu. Kon abo lo kontestá un pensamentu asina? E realidat ta ku nos mester ta hopi preokupá, mi ta kere, ariba e partisipashon di nos next elekshon. Esei tambe ta un realidat. Ku. Partisipashon kon? Partisipashon di e votadó. Oke, Di pueblo. Tin asina hopi desepshon den komunidat i bo ta wak tambe ku hopi persona ya no ta wak un alternativa. Anto hopi importante ta pa nos purba engage e djesun mil hendenan ku no ta partisipá den un elekshon pa uno. Di dos, bo tin repartishon di restzetel ku ta stipulá pa lei na sierto forma ku en bèrdat ora ku bo ta bai haya konteo na final di dia por faboresé e partidonan grandi, pero ami ta kombensí den momento aki, so hopi biaha nan a yama partidonan chikitu, aki den mes den programa a skucha vários biaha fly by nights i mi a bisa par di tempu pasá kidou ku Aruba haya un sorpresa ku e koki no bira un fly by day i mi ta sinti ku na e momento aki tin un nesesidat i un sentimento fuerte den pueblo ku ta basta ku e forma ku nos a eksperensiá tur e añanan aki. Esaki ta resultado, parti di e resultado di esaki. Anto, si esaki ta lokual ku nos kier kontinuá kuné pa e futuro generashon, pa nos yunan, mi ta kere na sierto momento Aruba ta rekonosé ku mester un kambio di direkshon pa e pais, mester. Otro tipo di persoon y Aruba mester wordo maneha hopi mas zakelijk cu e forma cu ta wordo maneha. Pasobra na e momento aki tur e emocionnan cu ta hunga cune, mi ta scucha den oposicion tambe tin declaracion, no, anos ta pro supervision pero nos ta contra raft. Con anto? Bo ta of bo ta pro of bo ta tegen, toch? Mesun cos ami ta bisa, bo sa ken kier eigenlijk yega na e etapa unda cu bo tin cu bay pasa bou di un supervision financiero? tan exigente di Hulanda. Niun hende! Mi ta kere niun politico ta desea pa bo yega na e stap aki. Pero unda cu nos ta awor akinan, kico bo ta, kico bo ta haciendo? Mara nos na e placa aki pa binti aña largo, ta miho cu sinta na mesa anto puru pa saca e miho di loke cu bo tin riba mesa. Anto bo ta sali cu emocion como si fuera cu abo no haci nada pero ta abo mes a firma un raft. Esey ta politica cu Aruba merece awor akinan? Mi no ta kere. Danki Gerlin Cruz. Bo ta. Nos ta hopi miedu di hasi bo un otro pregunta pasobra bo ta bai ku dies minuut. Pero danki pa bo ta presente awe huntu ku nos. No bai no bai largu, bai rondó pa asina nos por kombersá pronto trobe riba otro asuntunan ku ta di interes nashonal. Masha masha danki pa e oportunidat. Danki. Mientras tanto shownan, si bo tin problema ku sangura, kakalaka, fruminga, raton, djaka, wèl e ora ei tin un solushon i esei ta Primito Pest Control e raton matadó. Tuma kontakto ku nan awe 588 4000 òf tambe bo ta bai na nan kiosko na Dakota i na nan pariba di Nagico ku Subway. Einan tin un kiosko kaminda bo por kumpra bo insektisida i nan ta splika bo tambe kon bo tin ku traha ku ne. Tambe Wine and Dine tin su restaurantnan, Café de Plaza kinan, Ke Pasa ku tin all you can eat sushi awe pa un solo prijs dos ora i mei largo. Tambe bo por bai na Surfside Beach Bar ku tambe ta warda ariba bo, nan ta warda bo na Surfside Beach Bar, bo dal bo wijntje, dal bo cocktail, dal bo cerbes i sambe saborea algo ei me kanti awa sabroso i disfruta di e beach. I pa bo awaya tambe bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper, dushi lugar pa come. Tambe Hadicurari y Mumba, cu tin cumindanan sabroso ta warda ariba bo. Dental Solution, si, Dental Solution. Abo ta un hende cu ta take care di bo dentadura? Awel e ora ey bo mester bay n'e clinica dental di mas moderno na Aruba. Hunto cu dentista Ernesto Bermudez, e ta zorg Pa drecha bo smile, transforma bo smile, hacié uno sin miedo. Yama nan awe na 592 9398 si bo tin cualke informacion cu bo kier sa. Airtec, Airtec ta keda na Curiestraat dos. Si, e ta keda na Curiestraat dos, anto na Airtec. Nos por bende bo un airco tremendo, e Daizuki, unda cu bo bira Daizuki bo ta mira, y nos tin airconan zuiver pa bringa e calor. inmenso ku tin efo. Esei ta AirTag ku ta warda ariba bo. Tambe kòrda ariba Apex, pasobra na Apex nos tin cement fresco empaketá na Aruba, nos tin blòk i paver santu. Tur esei nos tin pa bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera i nos ta deliver pa bo tambe truck i santu, e palet di blòki, cement, tur kos. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Post Aruba NV tin awor ki un servisio korporativo. Bo sa kiko e ta? Awel mi ta bisa bo, e ta un servisio di kurir kaminda ku nan ta entrega bo bo karta asta ku proof of delivery si bo ta desea. Servisio di bode, tur esei nos por hasi pa bo kompania. Esei ta e servisio korporativo di Post Aruba NV pa bo negoshi. Gloria, Gloria ta habrí tur dia. I na Gloria bo por bin den un ambiente di famia pa bo pasa ratonan dushi. Nan tin Gloria Eats tambe, kaminda via un app bo ta hasi bo pedido di bo kumida di kualke un dje lugarnan ku tin aden i bo ta pasa al estilo drive-thru busk'é. Esei ta na Gloria, Sí, bo por wak un movie, bo por bin come na PF Chang, bo por bin come tambe na Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, e muchanan por hunga den Stay and Play, bo por wak bo movie, manera bo bisa bo, y tambe bo tin Starbucks fe tren pan caba cu bo coffee, bo te y bo desayuno, y tin un area di trabou habrí, bo por sinta na un mesa cu bo laptop y haci bo trabounan sin problema mientras cu bo ta disfruta di di bo presencianan aya na Gloria. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente no ta problema. Bo ta yama un seis sinku y nan ta bin documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro tur informacion Tei y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Smart Systems Security ta caminda nos por yuda bo cu un alarma y camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. A to Z Roof and Home Restorations. Si, A to Z Roof and Home Restorations ta e compania ku ta eksperto den drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Shete 41 48 dies ta e number di telefon. Yama nan awe si bo tin problema ku bo dak. Atco Heavy Equipment tin dekadanan ta dunando servisio na e pueblo di Aruba ku nan trùk pa hiba bo container dje lugar pa otro. Ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, tur esei ta parti di nos servisio. Yama nan awe na Atco Heavy Equipment. E sit on this ta di Office Systems Aruba. Sí, e sit on this ta di Office Systems Aruba. Frankrijkstraat dies, e ta un stul di oficina ku bo por sinta oranan largo sin ku den futuro bo lomba ta wordo afecta pasobra sinta malo. E ta un stul cu ta traha specialmente pa cuida bo lomba tambe. P'esey mes pasa bishita nan na Frankrijkstraat dies na Office Systems y eynan bo ta hay un bon servicio y un amabilidad completo. Tambe na Office Systems Aruba bo ta haya tur cos cu bo mester pa bo oficina, pa bo administratie etc. Nagico ta e seguro, si, cu ta zorg pa bo ora bo ta sigura bo vehiculo. Hopi beneficio abo tin ora bo ta sigura na Nagico. Manera auto a accidente, nan ta bin yuda bo. Bo a cera bo yabi den auto, nan ta bin habri porta pa bo. Si bo a hay un flat tire ki ora ku ta di dia, mardugá, anochi, den dia, nan ta bin yuda bo i kambia bo tire pa bo. Tur esei ta parti di e servisio ora bo ta sigurá bo vehíkulo na Nagico. CarQuest ta keda na Peda Plat 93, duna bo e servisio di bende bo loke bo mester pa service bo outo, oil filter, fuel filter, air filter, wiper, Tapijt, pito pa auto, bombiyo, tur kos. I si abo tin un vehíkulo, anto bo no por haya piesa pa pone kore bèk riba kaminda, bo ta bai na CarQuest, nan ta yuda bo order e piesa i bo koi kore ta subi kaminda bèk. Fast Ticket den Branch ta kaminda bo ta kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta biaha un kaminda, no ta problema, pasobra Fast Ticket den Branch tin e servisio aki di bende bo bo ticket i. Un servisio personal ku nan ta atendé ku nan klientenan, 583 5353. I kòrda tambe riba Inter Island Express. Bo tin karga pa manda di Aruba, Kòrsou ku Boneiru? No ta problema. Fast tin un servisio di un avion propio ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Blossoms ta keda na Palm Beach. Bai den hotelnan. Si abo ta bai kome un dushi kuminda i bo por sinta na mesa kome trankil, un kuminda ku nan ta prepará den kushina pa bo, pero tambe nan tin un servisio di teppiyaki kaminda bo dilanti nan ta prepará i kushiná. Un dushi lugá pa kome, si bo hasi aña etsetera, bo ta bai ku bo famia i bo ta pasa un ratu dushi aya na Blossoms i bo mes ta kushiná huntu ku e kòki. Ecogas tin bo bòter di gas, pasa buska di bo na Tanki Flip, drive thru, paga na bentana, sigui bo kaminda i Bai di patras ora bo kabi paga, nan mes ta saka e bòter bashí, pone un bòter limpi yen pa bo bai kuné pa bo sigui hasi bo kuminda, bo barbecue, etsetera, etsetera. Servisio di Ecogas. Pero si bo ke, si bo tin servisio komersial, etsetera, nos tin, nos tin un tanki tambe i nos ta yen'é segun e nesesidat. Esei ta ku Ecogas. Nos ta bai kontinuá pasobra awe ta un dia grandi, ruman. Bo sa kiko tin awe? Ha, wèl mi ta bisa bo. Bo sa kiko tin awe? Awe ta e dia. Ku Loto 5 ta mará pará na 800 mil eldo. Un ko kompleto. Anto. Desiree Coronel ta bisa un ko será. Será. Awor mi kier a bisa bo tambe ku nos kolega ta na Loto. Ko konta nos mas o menos ki tur tin, mi hermano. Konta nos si abo a kumpra Loto kaba. Papia ku nos. Danki Patrick, danki Speed, danki pa e pase. Un felis tardi na tur e usuarionan di 24 ora dot com y mas cu claro tur e radio oyentenan di bo guia di enfoke. Awe t'e dia Speed, awe t'e dia Patrick. Dicon? Pasobra awe nochi t'e gran jackpot di 800 mil florin di Lotto 5. Pero prome, alaga mi sigura di mi. Bon tardi, con bai para haña un Lotto Loco? Yes. Patrick cu Speed, esaki ta e ticket ganador. Mi gané, tin chance mi ta treat boso nan. Pero prome cu esey, laga nos conversa un rato cu Amanda pa nos haya tur e informacion cu nos mester pa e gran jackpot di 8000 awe nochi. Amanda, un feliz tardi. Con bai cu bo? Con bai bon, bon tardi. Nos ta feliz y contento cu nos jackpot mane bo a bisa di 800 mil florin pa awe nochi. Amanda, conta nos un poco te ki ora nos por busca e ticket ganadornan aki? Nos ta bende te cu 7:30 di anochi y sorteo ta 7:45. Y conta nos un poco, cua ta e numbernan cu nos ta scoge? Dus di uno te cu cuanto? Wel, bo por scoge cinco number entre 0, 1 cu 35. Anto cuanto pa ticket? 4 florin solamente pa bo gana 800 mil florin. Y nos por cumpra na unda cu ta? Na cualkier revendedor di Lotto rond di nos isla y tambe na nos oficina di Playa y San Nicolas. Y ki ora nos ta saca e ganador? 7:45 di anochi. 7:45 ta saca, nos ta bisa e numbernan ganador di e Lotto 5 cu un jackpot di 800 mil florin. Ama sigura di mi caba. Abo bai na bo revendedor preferi y busca bo ticket. Pasobra awe t'e gran anochi. Awe ta e Lotto 5 su jackpot di 800 mil florin. Patrick Speed, bo sa busca boso ticket caba? Danki p'e pase. Ruman, ami ta wara yega 800 mil pasobra ta sagradamente tur siman. Na mei miyon mi ta cuminsa cumpra gau. No, no, ami ta cumpra sagrado. Mi ta wara kita 100 mil, mi ta cumpra pa full un siman dos sorteo. Di dos sorteo pa siman, no? Kamen di Lotto 5, pasobra ta dos bes pa siman di Lotto 5 i Mini Mega Plus. Ami ta hunga Mini Mega Plus. Esun, skuchami, mi no ke ta bruto, pero esun ku gana Mini Mega merese un skòp den su atras. Pasobra bo tin ora bo hunga bo ta hunga Mini Mega Plus. Pasobra kita doló, bo hunga Mini Mega, anto bo gan'é, anto bo bai ke plus afó. Pa dos heldo bo pèrdè 100 mil, 200 mil heldo. Basta plaka. Ok, ta hopi plaka. Ke men. Ami ta kumpr'é tur siman, mi ta bai na Citgo Boulevard òf mi ta bai na ofisina di loto mes, pasobra einan mi por swipe pa mi paga mi loto. Anto mi ta kumpra un siman di loto di dia, un siman, mi ta kumpra ful e siman tambe pa dos draw di loto sinku i mini mega plus. Pasá te biaha bo no lubidá, te biaha bo koe hasi te. Bo ta kumpra adelantá. Bo ta kumpra adelantá, ya. Awor mi sa ku djabièrnè awor mi tin ku kumpra atrobe, pero djabuebs mi ta biaha, mi djabuebs mi ta bin kumpra mi loto pa mi ta den bo mesa. Pa mi ta, pa mi, pa mi no, pa mi, dia ke dal mi ta, mi ta. Ta grita duro. A grita duro si bo gana loto. Pero mientras tanto tin otro cosa tambe ta pasando, Pedro. Mientras tanto cu nos ta den e ambiente di loto y nos ta anticipando e resultado di loto of e wega di loto awe nochi ya caba nos ta mi ke prome cu ya cu bo tin eynan permiti nos yama pabien awe na señora Luisa Rasmijn awe ta cumpli 66 aña di edad anto e nieta ey Isabella ta wak enfoke tur merdia huntu kuné fiel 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 e ta bai serka su oma pa asina nan por mira. Unda ta nan? Mi no sa. Nan ta pendiente di enfoke asi el a kumpli 66 aña di edat awe pa kua nos kier a felisit'é i dese'é hopi aña mas di bida pero foral salud pa nos por biba largo i gosa bida den gran forma. Pero manera mi ta bisa bo poko poko ora bo krusa oktober i ya kaba nos ta. Awe dia 11 di oktober kaba. Bo ta komprendé si ku e temporada di fin di aña ta batiendo na nos porta i tiki tiki nos ta yegando na dje. Awe, Embassy Suites by Hilton Aruba a tene un evento speshal pa asina prepará pa e temporada di fin di aña. Nan ta bai tin Christmas dinner, Christmas events, bo por hasi fiesta pa famia, fiesta pa negoshi, fiesta pa club, fiesta pa organisashon. Tabata disidí. Nos kolega Aishel Oduber Simon ta for di Embassy Suites pa konta nos lo último di e preparashonnan andando pa e temporada aki di Ding Ding Dong. Hi Patrick, hi Speed. Well, mientras cu boso ta na oficina, ami si ya caba cuminsa drenta den e fase festivo di aña. Pasobra mi ta akinan na Embassy Suites na unda awe nan ta showcase nan menu di Pasco, nan menu di dianan festivo, nan holiday menu. Anto mi ta bay combersa cu e Director of Sales pa nan conta nos un tiki di kico precisamente e showcase aki ta awe. Algo completamente nobo, diferente cu nos no a mak mee ainda. Dus mi ta hopi contento pa bo wak kico Embassy Suites tin di trece y mientras cu ami ta akinan mi ta kere boso ta bay haya un tiki hamber ayanan na oficina. Eliana con a bay algo nobo cu Embassy a trece e aña aki na unda cu nan ta showcase nan menu trempan den aña preparando p'e dianan festivo. Conta mi un tiki di esaki. Sí, wel, masha danki pa boso bini. Actually nos ta hopi contento cu nos por a logra di showcase nos hotel na full Aruba. Nos a invita e momento aki na nos corporate accounts pasobra hopi di nan nunca no tabata tin oportunidad di bin cerca nos pa wak nos ballroom, pa purba nos cuminda, pero mas importante pa meet e team. Pasobra e team ta locual ta haci especial nos lugar, no. Nos tin un chef cu ta hopi nice y hopi bon chef, e tin un trayectoria masha largo mes den culinaria. Anto e ta bin di Barbados cu ta chef Andre. Anto e tin un un team awesome di Aruba cu ta suporte tur caminda y all the way. Dus esey nos kier a haci, nos kier a showcase tambe nos lugarnan, nos espacionan cu ta hopi novedoso. Pasobra no ta un ballroom so locual nos tin pa ofrece. Nos tin diferente espacionan pafo tambe cu ta hopi dinamico y flexibel na unda nan por haci un holiday event mas diferente cu costumber. Eliana, Mi ta wak ku awe en bèrdat ya kaba durante oranan di trempan, boso gèstnan a kuminsá yega, un lugá impreshonante. Kiko bo ta bai nan ta wak e dia di awe? Ban pone asina, kiko nan por spera? Pasobra mi ta wak ku nan ta wòrdu tratá manera VIP guests. Sí, sí, sí. Di bèrdat, pa nos na Embassy Suites, nos gèstnan ta nos famia, nos ta laga nan sinti na kas. Nos tin un menú úniko, ademas di esei nos tin servisio top line i. Ademas di esey cu basicamente no ta pa mi e showcase di e hotel no tabata e parti mas importante. Pa mi e parti mas importante tabata e travel with purpose pasobra kico tin cu Hilton anos na Hilton ta believe den semper duna back na nos comunidad. Anto e ora kico nos a trece dilanti y mi ta kere cu ta unico cu no no hende no sa di haci ta cu nos ta haci e travel with purpose. Pasobra e biaha aki den invitashon ku nos a manda na tur nos corporate accounts, nan a haya tres fundashon pa nan kis. I ora nan a RSVP, nan a bota pa un. E ganador e biaha aki tabata Casa Cuna i akinan boso por wak tur e regalonan ku. No ta regalonan fake, tur ta regalonan ku otro siman nos ta bai ta dunando na Casa Cuna y tur e regalonan ta bai ta on behalf di tur e corporate accounts ku a join nos awe. Dus e muchanan di Casa Cuna ta bai tin un bunita Christmas danki na tur e corporate accounts ku a bin awe serka nos. Eliana, pa tur hende ku kier bin, tur e corporates nan ku kier hasi uso di boso facilidad, Mi ta kere ku awe tambe nan ta bai tin e posibilidat di reservá ya kaba òf desde awe kuminsá reservá pa por hasi esaki, ta korekto? Korekto, si. Nos tin full e team di sales kinan kanando rònt pasobra hopi di nan ta buntrando kaba pa fecha. Dus esei ta algo hopi positivo. Nos tin nos tin nos sales manager ku ta focus den evento tambe kinan ku ta Daylin Pom. Anto e ta kanando rònt i e ta ya papiando ku diferente accounts ku nan ta kla pa reserva i nan ta kuminsá hasi e evento di nan soño no. Tambe mi tin ku bisa ku esaki ta promé aña eigenlijk ku Embassy ta pasa Pasko na Aruba. Kon e feeling aki ta pa e team kompleto? Di bèrdat ta uno maraviyoso. Nos ta asina, ta un team basta yong, ta un team basta innovador i nan ta yen di energia. Dus di bèrdat nos tur ta sinti manera mucha chikito ku nos ta hayando hasiendo e fiesta di nos soño bira realidat pasobra aña pasá nos no a hasié anto e aña aki nos ta asina kontento i p'esei nos a bai all out. Eliana, mi ta kere mi ta bai yama padilanti Dailin Pom kende ku ta bo persona enkargá pa hasi sales anto nos bai kombersá un tiki kuné pa asina e por bisa nos Unda pa hay'é, kon pa hasi reservashon, pasobra mi ta kere despues di awe ya kaba e reservashonnan ta bai kuminsa drenta, Eliana. Sí, korekto. Dailin, un bon biní den Enfoke. Mi ta kere ku esaki ta e momento perfekto pa abo komo sales manager hasi bo invitashon no solamente pa boso corporate accountsnan, pero mas ku tur kos pa pueblo di Aruba henter Tambe por join wak Embassy, conoce Embassy, pero mas cu tur cos prepara pa e temporada nos dilanti cu ta un temporada druk, hopi dushi, hopi bunita y sigur na Embassy aki bo stoy pone tur hende sinti manera ta festivo. Wel, manera cu Eliana a menciona, awe ta un dia hopi special pa nos, pasobra cu nos tur ta kinan for di hotel den team di pre-opening y nos ta parti di e opening team tambe. Anto pero pa nos tur detaye cu tin di e hotel, nos ta tur detaye cu tin di e hotel, nos ta echt tumele manera si ta e event aki cu nos tin awe, nos tin un team hopi young, hopi dinamico, dus nos tur ta pone tur nos gasolin den e motor y nos ta make it happen. Manera nos ta lanzando awe ta nos holiday menus nan, dus mi ta invita tur hende please por tuma contacto cu mi persona, Dailin Pom, por tuma contacto cu mi na dailinpom at hilton dot com, anto por einan ami lo comparti e ora einan tur informacion cu nos tin di nos holiday menus nan, nos no tin hopi fecha available ainda, paso despues di e event e evento cu nos tin awe nos tin hopi hende cu tin interes, pero please tuma contacto no wara mucho hopi pasobra e dianan ta yega, december ta net den porta, dus e ora einan mi kier haci un invitacion pa si ta desea pa haya mas informacion di nos ballroom pa host evento di chikito te un event grandi, nos ta make it happen. Masha danki Delin. Wel, mi ta kere ku Patrick Speed ya ama kumsa pone riba mi lista kaba unda nos ta bai bin Christmas dinner e biaha aki. Asina ta Delin masha danki. Mi ke gradisi Eliana tambe pa e oportunidat aki pa por a pasa huntu ku boso boso showcase awe i mi ta kere ku no ta keda mi nada otro pa invita abo tambe pa contact Dailin pa asina bo tambe por pasa bo dianan festivo akinan na Embassy by Hilton. Pues te aki rato Patrick, te aki rato Speed. E ambiente completo y nan di fin di aña bo ta cuminsa sinti camba e ambiente cu aña ta yegando su fin. Anto esey ta locual cu nos ta hañando hoki na Embassy Suites cu ta prepara pa e temporada y si abo ke haci bo reservacion manera cu e señor a bisa no tarda. Haci lihé paso ta ta tanto dia tin djawo pa Pasco ke men y si tin evento caba e ta yena. Ke men haci bo best e hotel di mas nobo riba nos isla. A bira dos or mas bintiseis minuut ora exacto ki nan den studio di Enfoke. Nos yega na e parti final. No ta djaranson ta bo dia ruman. Abo. Sonchi dushi pa bosnan tur hombo. Sabroso cu ki tanto. Con tin ki grip tambe den dje. No, no sa, no sa di para henter noticiero. Pero. Nos ta konsiente ku tur merdia oyente bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta bisa bo danki, nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui Enfoke di serka. Pasa un felis atardi te maña merdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te maña.